الأصغر في الذبح, kursinden di, لغير الله, Alla tana danŋa ni. Ke babu sene kannan xaxa kamma, ku be ga ri kursinden di Alla tana danŋa ni. Yala ken dagante ɲeni ma haramunte ɲeni? Kebe hakene keya, muallifun, walla hindano ŋa, i wa tarjama ŋa, i wa kellitini. Tarjama ni kanna ŋa babunun noxondi. A do tarjama ntana. Masala ganti babu tahrimi dhabhi li ghayrillah. Kursinden parame ɲeni ke Alla tana danŋa ni. Kebe hakano na ti jazama bil hukm, a hanqeti kiten ŋa. Masala ŋa tini babu tahrimul ghiba, walla babu tahrimun namima, kundi menu xawara. Amma ŋa ra ŋarno kusigati babu ani keya, kebe ga digamunu ke kamma, ama haramuye ko, ama xanuye ko, ama ho ko. Mana fil ghalib, muallifuna ni istilahu ŋa ni kebe. A ga na ɲi i ga ma hanka hige kamma ni ga kirtini. I ma hanka kamma nanti hilla kappe ɲeni. Walla i ma hanka kamma nanti sunna ni. Walla i ma hanka kamma nanti mustahaban. Ken ɲeni ga tini hon babu ɲeni ke ho kebe gari ke di. Amma i ga na hanka kebe kamma nantani ke ŋa, i ti na ke xanuyen babu ɲani ke, walla ke haramuyen babu ɲani ke, walla ke xoneyen babu ɲani ke. Yani hega hanka kite ke kamma nanti kite ni ke. Ke ni hi haramunte walla ke ni hi xoninte, walla ke ni ho wajabinte. Walakin muallif rahimahullah, Muhammad ibn Abdul Wahhab, a da babu kerti tarjama ɲa moxon kamma, a ma hanqetay nanti babu tahrimu dhabh li ghayrillah. Kursinden paramen babu ɲani ke Alla tana danŋa ni, a ma ken koni. O su xa to a sikkanta di nanti keni ho haramunte ɲi. A sikkanta di nanti hilla kappe ɲani. Nxa a ma hanqetay maniya, kudo an ken be ga ni xaranŋana ŋa kitabe ke da, a na ɲilla an nan daga kitu ku mundu Qur'ana ŋa yani kudo hadisanu ku noxondi. A ken xonda konta hube ga ri kursinden di ken babu ɲani keya. An ɲimme ga na ayanu ku xara, ayanu ku sikki be ga ri, na hadisanu ku hilli xara, a wa bangenan danŋa ni nanti kursinden ŋa Alla tana danŋa ni ken na gelli hilla kappe ɲi. Idan o na tere be hakene kay a sikka manta maxa. Walakin a da ga nan ken xarlemma an ɲimme an daga kitu mundu na dalilu mundu tanduya. Kurusinde Allah subhanahu wa ta'ala tana danŋa ni, a da me danŋa ni, o ra watini a taxandini katta hinu dantantoya. Ho hanan ni kanna ŋa na kurusinde ɲa ti Alla toxon ŋa a me danŋa ni. I na ti az-zabh, bismillahi lillah. Na kurusinde ɲa ta a me toxon ŋa, an da kurusinde ke xa ɲa a me a danŋa ni. Masalan, an ga lahiya be kalli, walla an ga hadiya be kalli, walla ken ŋa an ga tekku benu ɲaana, an ga kurusundu benu ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala imme danŋa ni. An caga xa da an ga kurusundu, o ke kurusundi, an ti bismillah ya, ke be hakene ke, ke yani tawhidin ŋa. O na ti fa hada huwa tawhid, ke yani tawhidin ŋa. An da kurusunden ɲa Allah danŋa ni, an caga xa da an da Allah toxon koni. Idan tawhidi ɲa hakene ke ya. O na ti tawhidi ŋa maxa ɲa moxonu hilli. Ho hana min jihati al-isti'ana, gelli de may muren kar. Wa na ŋa ti bismillah, a xa ŋa ti n kama ŋa de may muru na ŋa, ŋa barka mure ɲaana tan toxo ŋa n da n ke golle ɲaŋen kamma. Idan min jihati al-isti'ana, gelli de may muren kan n kara ŋa, tawhidi ɲamme ɲaana ŋa. Hillandi, wa min jihati al-ibada, mana min jihati al-qasdi. Baten xa banŋen ŋa, mana karagaran xa banŋen ŋa, muwahhidu ɲaana ŋa, tawhidi yemme ɲaana ŋa. Wani kurusinden ni hillo ay. Min jihati al-isti'ana, an ga kebe toxon konni na kurusindo on kurusi. An pe gara de may muren ɲa ti ke ɲa. Min jihati al-ibada, ay gon na ti min jihati al-qasd. Baten banŋa do karagaran banŋe ken ni kanna ŋa, ŋanne be ga an condomen ŋa, an ga kurusindo ke kurusini kebe danŋa ni. Idan kebe hakene ke, min jihati al-isti'ana, a da Allah subhanahu wa ta'ala toxon ɲa koni. Mana de may muren banŋen ŋa. A ga xursindi hon xursina da Alla toxon koni. من جهة العبادة walla من جهة القصد. Karagaren banŋe walla baten banŋe, a di xursindi hon xa xursu ko dangani Alla, ken ɲa na ŋannen ŋa, n pay ke xursini Allah سبحانه وتعالى، تقربا لله سبحانه وتعالى وتعظيما إلى الله، عفوا، تقربا إلى الله، tintoya katta Allah سبحانه وتعالى، وتعظيما له، a do darontaxu Alla danŋa ni. Idan a do xursindo on xursi, i ga tintono katta Alla moxon be, darontaxu Allah سبحانه وتعالى da, o na ti ken tawhidi ɲa. الذبح بسم الله لله. Hillandin ni kannaŋa, الذبح بسم الله لغير الله. Na xursinda ɲa ti Alla toxon ŋa, amma n da xursinda ɲa Alla tana ɲa danŋa ni. Idan o na ti من جهة الاستعانة, gelli dema muren karanŋa, foti maranŋa yirenŋa. An ga xursini an ti kan moxo, بسم الله, an da Alla toxo ɲa koni. Amma من جهة القصد أو من جهة العبادة, baten karanŋa walla xerexeren karanŋa, ma xursi Alla da, an da xursi Alla tana ɲa danŋa ni. Idan i bugu me di. An da xursi Alla tana ɲa ra de, n xa n ga xursini xo na an da Alla toxon koni. Kebe hatene ke a wa saxandini katti hilloya. Hanan ni kannaŋa, an ga da xursi kebe danŋa ni, na xursi ken kaman danŋa ni, تقربا وتعظيما. Wa tintoy katta ken kamanŋa, a do darontaxa kaman danŋa ni, kebe hatene ke ken ni hilla kappenɲe. Masalan sasa, an na tamise laga, an na daga xursi xaburu ɲugo kamma. An da xursi kebe ga xaburu ke di, a ra ga lemme kinnaŋa, walla a ga saha kinnaŋa, walla a ga nabure kinnaŋa. Amma n ga xursini an ti bismillah. Yere من جهة الاستعانة an da Alla toxon ɲa koni. Amma من جهة القصد an da xursi kanna danŋa ni, kebe ga xaburu ke noxon di, an da xursi ke ɲa danŋa ni. Kebe hatene ke ken ni hilla kappenɲe ni. التقرب والتعظيم, tinton do darontaxu an da ɲa ko danŋa ni, للمقبور, kebe ga xaburun noxon di. Walla ken ga hexa, ŋalinte ɲugano ŋa, an na xursi ken ɲa danŋa ni. Darontaxu a do ra tinte mure kattay. Masala, a na sasa ŋa ŋalla, haratunu ɲugo tunka ɲugo ŋa na yirini. Présidentnu, walla ken ga he kunda ɲimmanko, walla qabila ɲimmanko. I ga na yirini sasa kunna, an ga soro ɲugonu ŋalla, wa tamisen, i ga na ŋar no xubeta, a ga tintono xubeta, i na tamisen xursi. I na tamise ke xursi, a hore ke na wuru a jondi. Mana darontaxu a danŋa ni, a do ra tinte murenŋa kattay, kebe hatene ke ken ni hilla kappenɲe. Parce que a da Alla toxo ɲa ko a ga tini bismillah, amma a da xursi ko danŋa ni Alla tana ɲa danŋa ni. An ga go ŋalla har télévision ku noxon di, président ku na raga gundunde bu ɲugonu, i do tamise ɲugona xusanta xara kane na tamise ke xursi. Kebe hatene ke an ta gemme. Hara gane honu gana diga kamma, an ta gemme a. Warni i da xursa danŋa ni timaniya, i da xursa da تقربا تعظيما. Tinto mure kattay, a do darontaxun xaxa mure kattay. Parce que he ga da xursa jo ke di maniya, harni da na telenŋa na xursi, ku da horen na wura jondi. Kebe hatene ke an ta gemme. A moxo be ga gemme, o warini ken ŋa. O haka danŋa gonu ŋa liwa daga na ittunŋa, walla liwa daga na lambunŋa, walla liwa daga na gidunŋa, i na wa xursindi honun xursino, masala a na ɲi kankorolli, i na tamise ɲugo raga na daga xursi gide ɲugoni, walla na daga xursi itte ɲugoni, walla na daga xursi lambe goni, nanti kammi texe ŋarina, i nda xursini xoni na bismillah ɲa konni. Idan o na ti من جهة الاستعانة, i da Alla toxon ko, amma من جهة القصد وقعوا في الشرك, gani illa kappen noxon di. Wa hakada an ga gonu ŋalla, i ga na kun dabari, kammen ɲa ni katan ni rondi kanundi. Naam, Alla da ken ɲa استدراجا. A da ken ɲa i ra gi yangan katana moxon be, i junubun ga gabono moxon be. A ga ri xursin doxon ɲa, a ga duguta noxu be kammen ŋa a ga kata a ga rondi roxon di. Walakin ke su nta koyini nanti i na tonŋu ɲa kamma walla i na hisira kamma. Wa hakada ay gonu ŋa ɲaana xadi watte ga nan kita. An ga na daga katta taxutunu kuya. I na ti an na ke ho xursi, imma i na ti selindumbe, imma i na ti jaxandumbe, walla ke ŋa i na daga hoy go xoni ko, nanti an na ke xursi, an ga na ke xursi, golle ɲaana ke a kamma. An ga na xursi nanti bismillah, an da ke xursi, an da Alla toxon ko de, amma xerexere n banŋe ŋa, an kanu hilla kappendi, warni ke ma xursi Alla da, ke xursi Alla tana ɲa dangane تقربا وتعظيما. Idan a hillandin ni kan ŋa, na xurusunde ɲa Alla tana dangani, amma a ma tinto muru ti ken ŋa, a ma daronta xa muru ti ken ŋa. O na ti فرحا وإكراما. الذبح بسم الله لغير الله فرحا وإكراما. An da xurusunde ɲa ti Alla toxon ŋa. Bismillah, an da xurusunde won xurusi. Nxa an ken xoni ma xurusi nan ta ŋa bate ɲaana tay. Amma su ti bateya. An ken dan xallen xurusi, an ɲimme a ɲaxalita. Na tamise karlen ko na tekito na iga ɲaxalun dan kita. Ke be hasana ke basun ta ke ya. من جهة الاستعانة, an da xurusi ti Alla toxon ɲa. من جهة القصد, amma xurusi ho haramun te xa ga di. Nke manin korende ta ɲaxali lenki, nti ŋa tamise kalli lenki. Ma karti Alla mbateya, walakin ke daga nta ɲani ndangani. Walla ken ga inna tamise ɲa xobono, xaso su na jaxa bane xobo, na xurusi na wara firiji noxondi, kore ŋa i gana honne honne. Ke be hasana ke honta ŋa kedi. An da xurusi maniya للحم, tiyen kiten dangani, amma ma xurusi تقربا وتعظيما, amma xurusi ti ken ŋa. Walla ken ŋa sasa mukiran ŋa. Masalan, muku sireran ŋa. Ma ken ŋa tunka ɲugo ɲimmera xay, walla kundan xirse ɲugora xay. A ga na tamise xurusa dangani, walla a ga na na xurusa dangani, darontaxu a kaman dangani na basu tay, basun ta ti ken ŋa. Ke do taxanan xallen ta bana, taxanan xallen na wutu a na li na xurusa jondi a horen ga wurno a jondi moxon be. A ken ma hore kera di, Alla nda hore kera di, ken nan xawa baka Alla dangani, walla gara moxo be dengendi. Sasa tunka ɲugo li toŋu ɲani, o kuna tamise xurusinu, koda tiyen na li na kinai, a na te ke ga basun ta ti ke, ke o da ɲa إكراما, darontaxu a dangani. Amma taxanan xalli koda ke ɲa kan ŋa تقربا وتعظيما. Ke an xawa ɲaana ko dangani Allah سبحانه وتعالى. Idan o na ti hillandi, الذبح بسم الله لغير الله. Xurusunde ŋa ti Alla toxon ŋa, Alla tanan dangani, a wa taxandini katta hilloya. Gella an ga na xurusunde won xurusi ti Alla toxon ŋa, an ga ko nan da bismillah ɲa koni. Amma an da xurusi Alla tanan dangani تقربا وتعظيما, ratinte muraro darontaxu ken dangani hilla katta ɲeni ke. Amma an da xurusi ti Alla toxon ŋa, Alla tanan dangani, فرحا وإكراما, soya, a do darontaxuya, walla timure di xawara, honta teya. Ke daga nta ɲaana an da shari'an di. واضح هذا؟ Hillandin pay kene keya. Sikkandin ni kan nan xaxaya, الذبح باسم غير الله لغير الله. Na xurusunde ɲa ti Alla tanan toxon ŋa, وهكذا Alla tanan dangani xadi. Masalan, an da tamise ŋutu. An da xurusi Isa dangani عليه الصلاة والسلام. وهكذا an ga xurusini an da Isa toxon koni. Ke be hakene ke, hilla kappello ke di dingiro hille. من جهة الاستعانة, deme muren karan ŋa, ومن جهة القصد, an da linŋa nda na ti, ومن جهة العبادة, a do baten xaxa karan ŋa, hilla kappello dingiro ko illu su ya. Walla ken ŋa an da tamise ŋutu, an daga xurusi an xaramoxo xaburu ɲa kamma. An da an xaramoxo toxon ɲa koni, eren ŋa من جهة الاستعانة, deme muren karan ŋa, an da deme muru ti an xaramoxo yi. Xerexeren xaxa karan ŋa, an da xurusi ko dangani, an xaramoxo dangani. Walla an daga xurusi lambe ɲa da, ma an daga xurusi itte ɲa dangani. An da ken po a toxon ko, walla ken ŋa an da hotana me a toxon ko, hube do ken ga nta bana. Mais an koni ŋa nen da an da xurusi ke dangani, o na ti keni hilla kappe ɲa dingiron pilli su ko mante. Idan, naxatandin ni kan nan xaxaya. Ken ya, الذبح باسم غير الله لله. Na xurusunde ɲa ti Alla tana toxon ŋa, Alla dangani. Masalan, an da tamise laga. An ga xurusini, an da hotana toxon koni, amma Alla toxo koni. Amma an koni ŋa ne ŋa an da xurusi Alla dangani. O na ti من جهة الاستعانة, hilla kappello no ŋa. من جهة القصد, ken taxanna hana xadi. Xerexeren koni banŋe, an da xurusi Alla dangani, من جهة العبادة. Amma ke be ga ni hoyen banŋe ŋa, deme muren banŋe ŋa, an da xurusi ti Alla tana toxon ŋa, hilla kappello no ŋa. واضح هذا؟ Idan, xurusinden ŋa o ra wa tini a taxandini katta, ku naxati ay, an ga na la an na taxandi katta karago yimme. An ga na la taxandini karago ya, الذبح Bismillahi lillah, kurusinden ŋa, ti Alla toxon ŋa, Alla danŋa ni. Ke daganten ni. Hillandi, الذبح بسم الله لغير الله فرحا وإكراما. Na kurusinden ɲa ti Alla toxon ŋa. Nxa an da kurusinde ke ŋa ni Alla tana ɲa danŋa ni. An da ɲa soya danŋa ni, ma timura danŋa ni, ma darontaxuyi, ke xa basunta ti ke ya. Warni hilla kappenta di, kumandi honta di. Sikkandi, الذبح بسم الله لغير الله تعظيما وتقربا. An da kurusinden ɲa ti Alla toxon ŋa, amma an da kurusinden ɲa Alla tana ɲa danŋa ni. Darontaxu ya ŋa da kurusinden ɲa ke be danŋa ni, a do ratinto mure kata ken poya, ken hilla kappen ɲi. Naxatandi, الذبح باسم غير الله لغير الله. Kurusinden ŋa ti Alla tana toxon ŋa, Alla tana danŋa ni, ke be hakene ke, ken hilla kappen ɲi. Karagandi, الذبح باسم غير الله لله. Na kurusinden ɲa ti Alla tana toxon ŋa, amma an da kurusinde ke ɲa Alla danŋa ni, ke xa ni hilla kappen ɲi. Idan o na ti kurusinde, a wa taxandini katta naxato yi, an ga na la hatan pancini xa, a wa taxandini katta ku karagi yi. Sasa an kurusinde an ga mundan kisa ɲi hinu hilli di. Hana ŋa an na kurusinde ɲa ti Alla toxon ŋa, Alla yimme danŋa ni. Mana bate Alla danŋa ni. Lahiyanu be no gi kalla do kundu xawara. O ku kalla Alla danŋa ni. Wa hakada bismillah manna ken koneya. Hillanden ni kanna ŋa, an na kurusinde ɲa ti Alla toxon ŋa, nxa maxa ɲa hilla kappe xoni di. Imma an na ɲa an na te kitan kanni na yiga. Imma an na ɲa an cewa. Imma an na ɲa, masalan, xo an ŋa yille ni ka kurumba, an da ka kurumba kita. An da kurusinde ɲa. Amma kurusinde a taxandini katta hillo ya. Ho kurusinde ɲa na i ga kisini non jinnanun ŋa moxon be, ken hilla kappen ɲi. Masalan, a da ka kurumba kita da taga, an da yille na da na kurusinde ɲa, i ga kisini non jinnanun do non poynun ŋa moxon be, ken hilla kappen ɲi. واضح هذا. Amma an na kurusinde ɲa, an na taxalle mundo axinun kiri. Alla dan ke ŋar jaxa kayi, ho a di kanta ke maxa, i na ri, i na yige, i na duwawu ɲa an danŋa ni, ke be hakene ke, ke dagante ɲa ni, honta ke ya. Idan, ɲaxale walla darontaxu mu kiran ŋa, an da kurusinde ɲa danŋa ni, ke xa be hakene ke honta ke ya. Amma sikko kutte ke be ga halle kunni hilla kappen ɲi. Ke xa be hakene ke an ŋa seren po gabe ŋa la. Watti nen da kita tanna, a ga na daga katti jarandano ŋa jaxe kari, sugo kari, ke kari, an ga ra ke ɲa ta an da kurusinde ɲa Alla tana danŋa ni. An da ɲa ta an da ɲa Alla tana danŋa ni, Alla hilla kappen noxon di. Walla hinne ga ni kita tanni yaxin xibare ga na xoti maxa, an nan ke sadaxa nan na suga kari, ke sadaxa nan na ke kari. I ga tar sadaxa ɲa ni ke ta an da kurusinde ɲa Alla tana danŋa ni. Nanti ke sadaxa ɲa ni ke ya, i ga da kanda watte di walla problème be ri ta, wura kama ŋa ke ŋa wallono hilla kappen di. Sadaxan piɲa ga sere sura ken di. An nan ke higona sadaxan ni ke yi. Mura kama ŋa ke ŋa hadan londi hilla kappen di. O ga fare sallallahu alaihi wasallam. A ga ti sahaba bana da an nan ke sadaxan ni gobay. Mana kitte ha ka habsa ille, ama ko sahaba bana da. Ama sahaba bana da ŋa an nan ke sadaxan ni selin qabane ɲi. Ama ko ni. Ama ti sahaba bana da an nan ke sadaxan ni gumbu dumbe walla jaxa xulle walla selinŋe. Ama ko ni sere da ŋa ni. To ken cabu da jarandana sugan xibarin ti kuɲe, maxa daga katta kama ŋa nanti jaga ɲa kari walla ta kari, a kaman toxono ŋa, ke ŋa wallono hilla kappen di. Kursinda ɲana ko danŋa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a tana la, kursinda nta ken di. A na kursinda ɲa ho tana danŋa ni a ro hilla kappen di. Allah subhanahu wa ta'ala ti, Suratul Baqara, a do Suratul Maida ga di. وما أهل به لغير الله. A do ho ke be, i ga ra xaro ɲa ti ken kursinden ŋa Alla tana danŋa ni. Mana do ho ke be i ga kursini haqatin be ga da Alla tana toxon ko, walla ho ke be i ga kursini haqati be, ŋanne be giya ken ni na kursi Alla tana ɲa danŋa ni, maxa ken xayi ga, a ro haramin ton noxon di. Modin talibe ɲa ga tan na sadaxa su bugandi, an ga buga seda kama ŋa ra kursi. Ti modin talibe ke ɲamaru ɲa maxa yi ga dangay. Parce que a ma kursi Alla danŋa ni, a kursi Alla tana ɲa danŋa ni. Ke xa be hay kene ke, ho nta gaba ke jaman noxon di. A gabi, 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 gabi ɲa hay. To hano nda dalila ŋutera, i ti sere be ga xursinda ɲaana mawlidi ŋa, maxa kaman xalle ɲiga. Parce que a mi xursinda ɲa Alla dangani. A di xursinda ɲa hotana dangani. Walakin, rondo ke mon tal mo ŋi xursundu honko no yigana. An cara xanni ke, an na ga xo ba, an na da wala ke a wo ko nta modin golle di. Modin ɲa nta na sadaxa muga no ku kun ne yigana mpago maxa. Parce que a ma xursa Alla dangani. A da xursa Alla tana ɲa dangani. Walakin haro sunna gumo ho gabe. An kan ta ɲaana de, amma wa toxo ta maxa, ma hi xo ta maxa, i ga na ko fanga ɲaana. Walla ken ŋa hanga kanda, an kan xoninta di de. Modin taliben ti hona jaxe kare walla tana ke kare, an da kara tira wa idi bidan pinu ko ana me. Ta modin tana xurso, ku xoni ta kenta de. A ti on xoni ga na ke yo ko a ken ɲi ga na ko ku ta kenta de. Bo an kan di bugume di minna kita. Ku da ke xursa Alla tana ɲa dangana, an kan ŋa ken ɲi ga na. Ma ken ɲi ga. Wanda ga. وقول الله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. الآية. A ti wa qawlullahi ta'ala, a da Allah subhanahu wa ta'ala digan xannen ŋa, Alla ke be wurginte ga ni. Qul, fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an na koni bangandana ga na ŋa an tawhidin ŋa ku hilla kapano dangani. Warni ke aya ga yan kana Suratul An'am, a su ko mante tawhidi ɲa kamma. A do na hilla kappen bangandi soron dangani. A do na hilla kapanu ɲillanta undi naluma ŋa na ken bangandi soron da. A soranta Qur'ana di, a ga hilla kapanu ndaba un bangandi serenda, ko Suratul An'am moxo. An ga mundan na hilla kapanan kentu, nanti hakra lampunte ɲeni. Hakra sen punci barente Suratul An'am xara. An ŋi gundon tutunu. Wado hada. Ale bun po xoren ni kannanga, sere be ga tini nanti hono ano yugu ɲana ku ɲi gana. Hono ano yaxarun ta ken ɲi gana. Yala ken kaman bakka lampunta xumma samanga. A ku ɲugu xora dara gana daban kari kandi. A gana taxuna ken ɲi ga ti yaxaren ta ken ɲi gana. Tollo xora wa dangini kedi. An ga mun nan na hilla kapana nda ba guntu Suratul An'am, a ka handu maxa, an na gara suri, an ga tuni hilla kapana ngani kebe ya. Ke aya ga yan kana ga timbe kenda ni, fara alayhi salatu wassalam, Qurayshunun ŋa, jikku be gi maxa, ken na na kursinda ɲa Alla kana dangani. Yo kursundu ɲana a gabe, a si hanga bi gabe gabe. Amma kursinda kasu ina ɲana ko dangani Alla tana. Ken biran ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ti ke fare ni tawhidin bangandi dangani. Qul, an ken nanti, inna salati, haqiqa n ke sallen ŋa. Sallen da Arabun xanne loxandi duwa ŋa ɲeni. Amma shari'an di, batteyani, digamu dunkuwani, a do golle dunkanu, kube tunte ŋa ni, a joŋanten ni ti kabaren ŋa, a ɲementen ni ti salamu ŋallen ŋa. Idan an nanti n ke sallen ŋa. Wa nusuki, an nusuku Arabun xanne loxandi batte ɲeni. Amma shari'an di ken ni kanna ŋa, na kursindu ho kursi pour que a ga n tintondini katta Allah subhanahu wa ta'ala. Arabun xanne loxandi, a ni kanna ŋa batte. Amma shari'a loxandi a ni kanna ŋa, an ga kursindu ho be kursini pour que an nan tinto katta Allah ya. Masala an ga lahiyanu benu kursini. Masala an ga hadiyanu benu kursini. A da an ga kundi kundi me tana be kursini Allah subhanahu wa ta'ala dangani. Nan ti n ke sallen ŋa, wa nusuki, a di n batiyen ŋa, idan yere be hakene ke o na ti al ibada, tawhidul uluhiyya n pay garo yere. N salle a di n batiyen ŋa, wa mahyaya, a di n ŋalintaxun ŋa, wa mamati, a di n kallen ŋa. Mana hoho nga ɲana birantaxun noxondi a su gilli koy Allah. Wa hakada n ke ni n bire ɲana kannan xaxa kamma tawhid. Wa mamati, n kallen xaxa, an da kiɲe koni n kalli Allah. Wa hakada nga muru na ke ŋalla maxa, a ni n karu tawhidin kamma na maxa raxa xalle kedi. Lillah, a su ko humanten ŋa Allah dangani. Ku hinu na ti be ha kene ke a ga na ti nanti n ke dan kusuna ko dangani Allah. Ni n salle ɲana ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala. Ni n kursinde ɲana ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala. N birantaxu ke baten tunna ɲana ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala. N ga na kallan kalla ko killen kamma Allah kille ke ŋa ni tawhidin ŋa. Lillahi, lamu ke be ha kene ke ya. O na ti lamu al-istihqaq. Honu da ke ɲa ko. I ti lamu al-istihqaq. Nanti istihaqin nen xalle ɲeni ke ya. Ay gonun xa ga ti, ay ontiya lamu tamlik, marande. Iti lamul istihqaq, masala an ga na ti, alhamdulillahi rabbil alamin. An pay ga ra ko ho ga ni tiganden po timmanten ŋa, kayni xanunde darontaxun ŋa, ko do ken nan xawa, Alla baane ya do ken nan xawa. Masala, Alla ga ti, أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر. Ken lamu be hakene ke lamu tamlik. Amma hube ga ni jidun puren xoni, ken xoni maranten ɲi miskinu ɲugono a dangani hangen noxondi, i ti lamu tamliki. Idan yere be hakene kay, hube no ga ti lamu tamliki, i ti ke ga ni kannaŋa, ni ken bana ne, lamu ken kannaŋa, lamu tamlik. Nke salle, n kursinden ŋa, n ŋalintaxun ŋa, n kallen ŋa, ku su maranten na ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala bane. Idan o nan ti lamu tamlik awla, marande ken ɲan pawlanta. Ken palle a ti, Rabbil alamin, Alla a ken ɲa ni taga honun kaman ŋa. لا شريك له, kappalle manta a ken ŋa Alla dangani. Ho honda minne su ko manten. وبذلك, ti ken tawhidiya, أمرت, n ke ɲamar ti ken ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala di n ke ɲamar ti ken tawhidi xalasin ke. Idan o da kanda batiyen xa ga di, an ɲamarinten ɲa ni. An ga ho ɲaana bati, an ɲa Alla ga tanna ɲa. An ga ho ɲaana bati, a ɲi ke faren ga tanna ɲa. Ken ga a ɲaana bidiya ɲa, a ɲaana n kamma junubun ŋa, na ɲa n kamma imben sababun ŋa. Parce que a ti وبذلك أمرت. To a no ɲugonti, ti mani xa ga ni, fare sallallahu alaihi wasallam, a ga ti وبذلك أمرت, ti ken tawhidiya n ke ɲamar ti ken ɲa. Mana وبذلك التوحيد الخالص. Ti ken tawhidi xalasinta أمرت, n ke ɲamar ti ken ɲa. I ta xa silamaxun gollen gabe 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 ɲaana. I ti naam. Silamaxu ke gollen cu su ka humante kan nan ni lesilinŋa. Tawhidi ɲaana ken ŋa. Ken ɲaana ga ti وبذلك أمرت. وهكذا an ga ri ni golle su ka humanten dabari an pay gollini katta tawhidi ke dan kana gundan da sabatinden ɲa. Donc an ga ɲamar ti tawhidi ɲa, tawhidi n ga ra ho muran maxa ɲamar ti ken xa ga ya. Ken palle a ti, وأنا أول المسلمين. N ke ni du xa ya na hanaŋa ke ummato noxondi. Tafsiri hillandi gumun ti, n ke ni du xa ya na hanaŋa mana, n ke ni yemmun po hawlanten ŋa ga na du xa ya Allah subhanahu wa ta'ala dangani. Idan sasa ke aya a na mani koyno, muallifun da arti ti maniya. A ga ti ونسكي, a di n kursinden ŋa, nuski ken kan na ŋa kursinde. An callo an nan xawa ni ɲa ko dangani. Qurayshinu ɲi sallu be ɲaana, i ɲa ɲaana Alla tana ɲa dangani, Lata nu Uzza nu Manata nu kundi xawaranu. Amma ke fara ko ni dan ke sallen tunna ɲaana Alla dangani. ونسكي, n kursinden xa ga na ke ɲaana Alla dangani. An ga n xawa sallen cu ɲaana Alla dangani, wajibi moxon be kursinden xa ga, an nan xawa su ɲaana Alla dangani, wajibi kundu ɲa maxa ho ɲa munu da, maxa ho ɲa batu ho tana dangani. Do ken sababu da kebe hay kene key, hi xore hay kene koy, an callu ɲa Alla dangani, وهكذا, an batiyen xa ga ɲa ko dangani, an kursinden xa ɲa ko dangani, an kursinden xa ɲa Alla dangani. Soro su ga na ti kun ŋa daga na kursindi xaburu ɲugo a dangani. Yala o na misali banan koyanga, an ŋa dungene ga na to on calli Alla tananda a on calli wa? I ga na to on kay sasa on calli Alla tana dangana, o na ho tana bato. An ga dungene ken ŋa wa? An ga nta dungene moxon be, i ga na to o na berto o na xursinden ɲa xaburun dangani maxa dungey. I ga na to an ka o na xursinden ɲa yitten dangani maxa dunge. I ga na to o na xursinden ɲa ko fo fulana dangani maxa dunga bertanga. An ga na dunga an dunge balawunga. Ku benu lenki ga haren ŋa la nanti on ka o na xursinden ɲa xaburun ɲugo da. O haba xaburun da, mo kisma xaburun da, mo xaramo xaburun da. An goro tamminda daga an di dema illa kapen noxondi. An goro tamminda daga da an di dema xursinden ŋa Alla tanan dangani. An go dem maxa daga, an nan caga gadi na bangandi dangani. Ke faran fa Alla ga ra ɲamara na ke bangandi hilla kapanu dangani. Nke woni an na konna da, a ga to na ber to na xursinden ɲa xaburu be da, ŋa ga tirni bane. Yala a ga dungene on ka hon calli Alla tanan dangani wa? Non ŋa i suwatini ay on ta sallina Alla tanan dangani. I ga na ken kono an na te o ga nta kahi nan calli Alla tanan dangani moxon be de. A haramunte ɲene on kahi na xursinden ɲa Alla tanan dangani. Parce que Alla ti, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. An ga n calle ɲaana Alla ke be da an kursinden ɲa ya dangani. تقربا وتعظيما. An na alhalan curon. On daga katta ya bane ŋa. وقوله: فصل لربك وانحر. وقوله, a da Allah subhanahu wa ta'ala digan xannen ŋa, dimma be tunka ŋa ti, إنا أعطيناك الكوثر. O ku, o kininda ŋa tafsiri hana ŋa, Alkawsara xaren ŋa, i ti نهر في الجنة. Alkawsara xaren ni warlaxe go arjanna noxon di. Ke be ga ni a tettun ŋa, ken cu kawmanten ni lulu kawanten ɲa. A tettun cu ni lulu po xalasinten ɲa. وهكذا a botoxan xa yani kanna ŋa ken ni miskin ɲa yi. A tettun cu clair nten ɲa ni, ɲagamen nta di, ho nta di, a su ŋalin xena, a su ni lulu po xalasinten ɲa yi. وهكذا a botoxan cu su kawmanten ni kannan xa ga yi, ken cu kawmanten ni miskin ɲa yi. Allah subhanahu wa ta'ala da ken kini ke faren ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Alkawsar xoni. I wa tini naharul Kawsar. Ya Rabbi, arno minindi ke ya. Ya Rabbi, arno minindi ke ya. Mini honu ŋa ra ken ŋa koy sanu moxo. Nanti dugutan na mini hon kini ŋa ken ta ni. Mini hon ga be ɲaana no ko sanu moxo. Ko sanu ga be ŋa kammundi moxo me. Naharul Kawsar. Idan ay gonun tani ke. Hillandi gumun ti a ni kanna ŋa xeerin po gabe. الخير الكثير. Kawsara ni kanna ŋa Arabun xannen luxandi xeerin po gabe. Idan yere kunti, i tona fasar ni kanna ŋa xeerin po gabe, warlaxe ke be ga kona arjanna noxon di, a ga na gelli xeerin ɲa wa noxon di. Idan Allah ti ke kinindi faren ŋa xeerin po gabe ŋa. فصل, faawu ke wa na ti faawu sababiya. Do ken sababu dangani ŋa ra xeerin po gaben kinan ŋa, sere ŋa na xeerin kinan ke ŋa, an nan xawa na mani ɲa. An na ko man nuwari. A xeeri ke be a ga ra ɲa dangani. Ken bire ŋa ŋa ra ke xeeri be gabe be kinan ken xa ga ya, ku fande no barka saxunde ɲi dangani. فصل. Do ken sababu ŋa salli لربك, an na salli ke ŋa xalasin dan kaman bane dangani. An kama ke be ga ra xeerin po gaben kinan ŋa, salla bana da maxa salli munu dangani, maxa salli a tanan dangani. وانحر, an nan kursinden xa ɲa a ten ŋa Allah bane a dangani, a be ga ra xeerin po gaben kinan ŋa, maxa an kursinden ɲa hotana dangani. Idan وانحر, an nan burandi, mana وانحر ذبيحتك, an na an kursindi hon xa ga gelli ɲogome a ga na ŋa burana, walla tamisa a ga na ŋa kursini, walla hube tana gani, an ga na an kursinden ɲaana ken ɲa Allah subhanahu wa ta'ala bane a dangani. Amma mufassiruna ɲugana yere kunna فصل, banan calli, وانحر, an na hadiyan xa ga bura, walla lahiyan xa ga an na bura, mufassiruna ɲugonu na konni kunda. Amma ho hana ke ken ɲa ni ho hawlanten ŋa. An callun cu kawmanten ɲa Allah bane a dangani, an nan kursundun cu xa kawmanten ɲa Allah bane a dangani. Ken palla da ɲi Qurayshinu ɲa konna ti fare a ware muncu kara, lemmen ta maxa, lenciginten ta maxa, na kunda, na kunda, na kunda, are ɲugun kara, a halle kutiniya, wucinna no wayan kanali kenga, نتربص به ريب المنون. Allah subhanahu wa ta'ala ti, إن شانئك. Haqiqa an na tu an konnana ke an konne, هو الأبتر, a ken ɲa ni kuti yemmen ŋa, baka xeeri be su ya ni kuti yemmen ŋa, baka finko ŋa ya. Ke fara alayhi salatu wassalam, a wi xeerin noxon di. Amma a ro ku benu ga ɲi konna ŋa Abu Jahalinu, Abu Lahabinu, Walidinu, yala kun ŋa xeeri noxon di wa? A da laxadi fara alayhi salatu wassalam, duna di kalleri na no sere ga nta hin konni. An ken ga nta yere ho wa ni kutana, a ga kun ga nta yere ho no wa kan pakatina di sere ga nta hin konni. Kono de ranga Abu Lahabi konni na tiga. Kono de ranga As bun Wailu konni na tiga. Kono de ranga Abu Jahal konni, ho ga ranga na konantina, yalla Allah ga na tu, a tuga to ŋa ho ke be ga n xawa tay. Monta ta konni. Idan do ken cabu ŋa an na tan konne ŋa, هو الأبتر، هو المقطوع. A ken ɲa ni kuti yemme ŋa baka xeeri maxa, a ya ni kuti yemme ŋa baka finko ŋa xa maxa. Idan yere Allah subhanahu wa ta'ala, a hay ga da sallen do xurusinden ɲa kawma me yere gadi. Aya banen di. Ko tano ga dangay moxon be yere gadi hay ga ray kunduɲe. Doru ŋa di hilli kawma me, إن صلاتي ونسكي. N callen ŋa a di n xurusinden ŋa. Yere ga ga فصل لربك, sallan kaman bane da, xalasin taxo a dangani, وانحر, an na xurusinden ɲa bane a dangani. Idan ayo hilli hay Qur'ana noxon di hube ga da kawmanden ɲa. Walakin مع الأسف. An ŋa wo gabe ŋalli sunna gumu ɲa ni, amma bidan pinu kunda giri i kara na do hilla kapin pinu ku, warno berta ke noxon di. Bari asaf. Ho ga konni n dangani hinnen ta xore. A ma sina kita hana. I kara na bertana nan daga ka huma me na kina almamini ɲugonu ti a kammen xilli. A kan palle ni xallen bugandi a na gara koni nan ta ɲin tirni sadanga bugandina. Xa buga halle. Walakin tuubi an nan cagado halle. An ga nta to tuubi. Illa kata ɲimme an ga na ɲa an ga na tuubi, Alla wa an tuubu lagana. Digamen ta di. Idan, serendam be su ŋa sagana di nda ko tamani me ŋa sagana ta sikkandi ŋa. A ga na ta xan ka a ga na kursinde ɲa Alla tana dangani. Ɲa ɲakken ɲa masaha. Walla lemme ɲa masaha. A ɲakken tan dangani a xan ka a ga na daba ko ba ga na kursi modin ta ga na telinga kursini. Ma modin ta ga na wa kursa an na tirnina. Est-ce que wa kapina ncalli sere dangani wa? An da ti ayi, an da ti awa nke da nta kapina kursinde ɲa sere ga dangani. Ndan kapina salli ɲa Alla dangani, o kapina kursinde ɲa Alla dangani. An ga nta sallini hoho dangani, ma kursinde ɲa dangani. Sallen xa ɲaana ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ga da sallen do kursinden tane me, ayo hilli noxon do Qur'ana di na koy, ku hilli a na dome, ku ɲaana ko dangani Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakaza tuwano ŋa konni gadi. Nanti haten gollun cusu Allah subhanahu wa ta'ala da i wo horen ni kanna ŋa salle. An ga gollu benu ɲaana tampatance ŋa Allah killen di. I wo qorqoren ni kanna ŋa salle Allah tanna ɲi bane a dangani. Wa hakaza naburen xa ga gollun po qorangi ɲaana Allah dangani baten di. Ani kanna ŋa kurusindi Allah tanna ɲi bane a dangani. An paten gollun cuso wurginta kan ni dangani kuttu digamen ta kunŋa. Wa hakaza an ga naburen finance ne kille su di Allah dangani ho horunni kan na kurusin da ɲa Allah dangani, Allah tanna ken ɲi da digamar kuttunŋa. Walakin tuwano ɲugo tere, i ti ga ti naburen gollun cu ho horunni kurusin da ɲa, i ti inti ma jakka. Parce que jakka ken ɲa ni naburen gollun po xorenŋa, tuwano ɲugo da ken caganne ɲi kamma. Ala kulli hal, o na ti naam. Kurusinden ɲa Allah dangani, ko an ga salle ɲaana dangani moxon be. Maxa kurusinden ɲa hotana dangani, ko an ga nta salle ɲaana hotana dangani moxon be. Walakin ma la asaf, sadaqa mbakkuko, on daga. Allah dangani, na da yan kurusini Allah dangani. Ha? Lahiya ŋa hadiya ɲa gana ŋa kurusini Allah dangani. Ha? Basun ta ti ken ŋa, Allah dangani. Basun ta ti ken ŋa. Awa gemme masalan, nke na jaxen xobo na kursi, na taxandi miskinu ŋa, n garajen kitta moxon be. Nda ɲa ti maniya taqarruban ila Allah jalla jalaluh. Nda ɲa pour que n ga tintono kata Allah subhanahu wa ta'ala moxon be. Ke dagante ɲen, ken bate ɲen. Walla ken ga haɲi mere jaxen kursi, an ce wota nan kandi, a ga ga yigana moxon be, tano da ken ko, basun ta ti ken ŋa. Walla muke goranga, an da muke ke daro, an da kursinden ɲa da, basun ta ti ke ya. Amma digamen ni kan na ŋa, na kursi Allah tanan dangani, na ratinte muru walla na darontaxu ken dangani, ke an ta gami. Ke ani hilla katte ke ya. Lahiyanu, o na kun kursini Allah dangani. Hadiyanu, o na kun kursini Allah dangani. Kafaranu, kusko manten ni Allah, kundi me tana suko mante. Ku kursini Allah da. Barajen kano dangani kundi, inshallah. Barajen ɲano dangani kundi. Ken ŋa taxandini hillo ay. Hono du kun ŋa daga na kati modinu ɲe. Kun ŋa tina lemme ŋa gelli kille, an ga munda kille na linga na xurse ɲa. Yere ŋa ma xurse Allah dangani. Amma an ke ɲimme ani tanna ɲimme ra njaxen xobo tan nin ke ha dagana. Sigin na ke kari islaminu na ga ga duwan nin dangani moxon be. Idan ke ke basun ta ti ke. Ken Allah, parce que an na kori koda, an da kari Allah dangani. An ga na hon kari Allah dangani, Allah immen ta yigana. Waga, Allah n kanne ke be an ga ra ɲa Allah dangani, ken ɲan kiɲa Allah. An ga na kari Allah dangani, an ta xa wutuna daga sedi kampallunga. La, an na kinna ko mo ko ay ga yigana moxon be. Allah ti, "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Idan, Allah n kanne ke be, an ga da dabarti Allah n kanne ke be, Allah subhanahu wa ta'ala hajun na ken ɲi. Sondome ke, ke be ga sondome ŋa Allah na ken ɲi hayni. Amma n palle na kara Allah dangani tiye ke maxa wara ga bonno, ken bono ninda ɲe, a kina komo ɲe kunna yiga. Idan a taxandini hille. A ɲi mera wutandi ri tana xursi Allah dangani, an na miskinu ɲigandi. I ga duwan nan dangani moxon be honta keya. Wa ba hada. Amma modi ɲaga tanna bugandi ta, Allah hilla kapen noxondi, an duguta. Kuɲa matan kursi. Kuɲa ntan kursi o. Parce que an ga ɲini cimpi ɲimme a kunŋa. Awa gabe an ga ɲini cimpi ɲimme a kunŋa. Ha? An na Alla n kanna non xiri. Yo, i na yiga, i na duwa ŋa ɲa. O ku duwa ŋa nan ni ko an ke ŋa, an ke me ga tan kursi. Kun ɲa n tan kursi ɲene. Kun ga na ri na ciye ke ga maxa xoto de. I nda ciye ke ga hita na na da ba temene. Xo an cagene kinni kun ŋa mene, i da ga daga ni korendi. A ga ɲaana har sada lembi cinne, mangara kello yo kendi. Ken daga na, walla nen kollan kendi ŋa mene. A kan kan duron ta bakadi mene. Ya akhi, sollo xora on kan pampati ke wa. An ta gamme, kun ta gamme. A do ko tana. Ma tirindi non taxano. Tirindi non taxano. Aywa, ndaga. عن علي رضي الله عنه قال: حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات: من ذبح لغير الله لعن الله. لعن الله. لعن الله. لعن الله من ذبح لغير الله. لعن الله من لعن والديه. لعن الله من آوى محدثا. لعن الله من غير منار الأرض. رواه مسلم. عن علي, نبو علي maxa رضي الله عنه, Alla ga na duŋe baka Ali maxa. وهكذا علي Abu Talib re ɲugo ɲani, faren paba tugundi lemme ɲani, عليه الصلاة والسلام. وهكذا a gelli yemmen ŋa, kebe ga jo katta silamaxu ŋa na toxo tugunnaxundi. A sedi Badriya, nan cedi Bay'atu Ridwaniya, Hudaybiya, وهكذا sigi dingira gabe nan cedi kunŋa Khaybaranu, وهكذا Ali, hijiran tannaxaten cina ŋa ni, sunxason noxondi Ibn Miljam ken ga da kari. واضح هذا. قال علي ti: حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla faren nin ke masalan ni mana a di kaccandi بأربع كلمات, ti kalmanu naxatiya. Kalmanu kuni kanna ŋa yere jumla. Ko Alla ga ti: كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Ke su ko manta Alla ti: كلا إنها كلمة. إذن kalma ken kanna ŋa yere jumla. Mana الجملة المفيدة, jumla faydante, Arabun xanne ŋa tini ken ŋa ni kalma. واضح هذا. إذن a ti Alla faren din ke masalan ni ti kalmanu naxati. Ay gonu ŋa konni, nanti hadisa ke me sababun ni kanna ŋa, ho anta Aliyu da faren ŋa ra kubenu gundan dangani, i gonun koni dangani. A ti faren ma hotana gundi ke dangani. Nka i ga ra kubenu koni mugay, i gonun pay kene. Fare a da hinu naxati a da kun koni dangani, a ti لعن الله, Allah سبحانه وتعالى langandi, من yemmen ŋa, ذبح, ken ga ra kursinden ɲa, لغير الله, Alla tana dangani. Allah سبحانه وتعالى da yemmen langa, Alla langanden ni kanna ŋa, nan latondi bakine ma ŋa nan palaki. Sere su ga da kursinden ɲa Alla tana dangani, Allah سبحانه وتعالى da ke langa. A Alla ga na latondi bakine ma ŋa, kolla nan tintondini. Ada ke, kota sona mu ko a kursinden ŋa doru. Modin tana ke kursi, a modin tukkundo. Ay gonu malina ŋa katin kati sadaxa konin dangani. Ay gonu malina ŋa katin katin kati sadaxa konin dangani. Ame ɲin ke meno jamana ke sere gona ga. Ko ci sede ke hakatin ŋa ti kena soro gona di. Nta munda ni parti ko ko. Tinna ngolli dangani ga ganya nan tin ke ti modiya. An sanya nya nin ke marago hetin. Na ɲa moxon cusudi a ti no. Katin, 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 kati. Madun. A tinna sadaxa koni gan xawa be bugande, nti ke suni marabunu ɲa golle, mon talibo ɲa golle, ko ku golle ti ke. O kuna enseignant ɲa, kitabe be ga maxa ndalli wona an xaranŋundo gatu. A da ɲa moxon cusudi madun. A ra du butundinŋa. Mata igo kenda ɲinne ga ji igo ɲere, ne ga wayere ari. Ti ga ɲi gara hibe ko har sayri kenye, ko ti seden ko ni dangi. Menne hera ɲan nan golli dangani. Diga nga biga, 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 biga be. Sere xoren xani mene jamana ke noxon. Na promesse gabe ko ni dangani, nga ka ɲanan da, nga ka ɲanan dangani. A ko ta nda ɲa har honna da wutuna kin nga nta watu. A watu. Nti nke heti keya, nda su banganda da bita sikandi ari. Nti ne ga nti ke go hajara ta warani moxon ko. A di moxon ko nta dangani nti ngala kanna moxon men ke golle heti key. Gelli 2005 nda ko nanda ke ti nke golle. Nke golle nga non. Nke golle ne xaranŋunde ɲa ɲimme ya xenga. A ti kebe su ga ri ni xa, nti ho ga ri ne ra ri xara, ho baane ma rere nan tinken golli dangani, modi he tinkeya. An wo santa xa ti wa fankan koyini ŋa, na koy koy i na gomnanti noxo ɲedi, wi sigiran koyini ŋa. Ne ga ta dangana ti ken ta xa digame kene me i ra warno wa, a tallo. A ti ken i kere me ɲe, ke golle ti modin taliba koy, alli katta ti modin talibe tiya. I ni xaranŋundaana ɲe, ban ken ti mani. Awa jamaane luwandi i nanti sere ɲa modin talibe forcé ŋa wa. De langa ta jamaane lemma ko ɲa koy, jamaane ɲa no ko xa xay. Est-ce que luwanta xa kun jamaane nda ken dira i men di siri, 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 siri. A buguno ŋa a do lenki na xa. Ŋa ra hara ku ɲanti ɲimini. Nan buti ŋa pew. Ti barma nda madu ŋa modi ngolle ŋi ke dangani. Ti bari manda na sadaxa koni i dangani, nga nta har golli na sadaxa ken ko, i ga na kebe ko, i xibaru nga gemme. Kori nga ko ni nke mele bu sadi mbica sadaxa ko nan ken dangani, nta ko ni ɲimme dangani. La me be gi nke men. A ken ko ni honne a maxa i kandi, a condition ci ren honna wuro honu nga maxa. Nke ga. Ha? A ken ɲimme ga ɲi hitu, nke an xawa daga na ken nin ko hana mene. Parce que honne be ga ke maxa, ken ti nke maxa. A ken koni na hanga maxa. Nke ga na hanti maxa, nke nin taɲe. O mo maxa ken koni wuru hon noxondi. Ke ti xaw ya xon paki ganga. Nke an xawa daga na nanta ken dangani. An ga ra ku kita moxon be, nka gi yime nun kita moxon be. Mais an ga ri ni nke an ke ŋure, an ga duno bin xibare nga, an ke ŋa ra tinke. Tinke no duna kina an ke ŋa, an tinke me maxa, an ke ŋi nke kane duna. A? Kesin, kesin peti ke. Est-ce que Musa n xawa ri ni katta Ali Kaba nanti n xaranŋundi wa? Ma Ali Kaba n xawa da katti Musa nanti Musa n xaranŋundi. Ike keni ke de. Huwa ke maxa. A ke ɲa ke Ali Kaba palasi ŋa, nke Musa palasi ŋa sasa. Ma ka hiti. Ya akhi, arno ala halan curondi. Idan, sere su ga ra xurusin da ɲa Alla tana danga na Alla langande ŋa kamma. Alla langande peti buccinne de. Hillande la'ana Allah, Alla langandi, man yemme ŋa yemme kebe, la'ana walidai, a ga di saranon pilli langa. An ɲimme ga dan saranon pilli ka, walla ŋa ɲa sababu ŋa sere gi kana, Allah subhanahu wa ta'ala langande ŋa kaman kamma. An ɲimme wa kana, katanto ɲugona di wi saranon kana. Sarana yere an ma an paba an kismanu daga na kuncu kawmanten ni sarano ɲayi. Ay gonu ŋa di imme gallun kana. Ay gonu xawa di ɲana sababu ɲayi sere gi kana. Basala an da sa kawan ma kana, an da sere haba kawan paba kana. Walla an da golle go dabari, haranga ma kama ma kama haba ka. Mais an da golle go dabari, an ɲimme a tu ke golle goni ɲangana, fo ka saranon nan kaya, kon nan saranon ka. An ɲimme ani. Misale da an ga na daga kille kedi na bataran gollu ɲugo dabar nonga. Sere su danginta ga manke ɲimme ka wan cara non kana. A ga nan cara non kana ko be kon ɲa sababu ŋa. Idan, an ɲimme nan cara non ka, walla an na ɲa sababu ŋa suni bane. Ke ɲa ni fuqahanu ŋa konnere, nan tanga ɲa sababu ŋa ne hibe ɲa, a junubu ŋa ndangani. Hara haddu ga ntan kamma junubu ŋa kamma. Sikkandi, la'ana Allah, Alla langandi, man awa muhditha, sere be ga da bida joppanda na ga da ken ka huduya. A nan sasa bida ngume ɲa kene ke. An ten na ken ŋutu na wara nuku na mugundi nonga. Soron ga nta tunu moxo be nanti bida ngume ɲa na bida ke kamma Alla da langa. Walla ken ga bida ngume ɲa kene ke buga seda nan tana bida ɲa kamma. Tan xawa kattiya, walla in xawa na kariya, an ken kusanta giri nan daga xanjondi nonga nanti maxa dabari. An pay ga da kisi kanna ŋa a do hakke be gan xawa galli yangan xate ŋa. Alla langande ŋa kamma. Ken ɲa ni Sofana bunu Umayya, hoda Alla xanne ŋa, hoda ken fay. A ga ra fada kama laga Alla daga kata faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Faren ti na fayana ke kitten kutu. Ay, a ti ke fara, a ti nda amu man kine, maxa kitten kutu. Nke me karinda kine, ay, a ta ɲi ken ɲa na sadaxa ga kinni ŋa. A ga halle nan kinni ŋa, xanjonden tano, xa da kitten kutu. Idan, ke xa ni bida ngume ɲe. An xawa kalle, an ke na ta, en tant que nke ga ni ministre ŋa, en tant que nke ga ni député ŋa, en tant que nke ga ni te, nto alle maɲene, walli mare maɲene, an na daga xanjondi nanti na toxono, na toxono, Alla langande ŋa kamma. واضح هذا. لعن الله من آوى محدثا. Naxatandi, لعن الله, Alla langandi, من, yemme ŋa, غير منار الأرض, yemme ke be ga da ŋuɲen ŋa, a ga da ken tagumancen ŋa, a ga da ken ɲilla. Mana a ginge. Manar ke sororo hetere. Sororo hetere. Ŋuɲen ginge, ken ɲa kene tagumance ke ya. Ŋuɲen ginge, sere be ga da ken ɲilla, Alla langande ŋa kamma. Masalan, o kanu ɲeni yere ani ginge ŋa, An ke na yilla na danŋa, taga yilla na danŋa noxo tana, ma ɲa ke ɲagani. Walla o tenu irani jinga ŋa, an ke na yilla na danŋa kara tana, Alla langande ŋa kaman kamma. To a na ɲugonu ti amana ni kanna ŋa yere haramu ke. A na ɲi haramu ke ga piyonu ku berunu haramu ke ya. Nanti Makka haramun ken panni ke ani ke ani ke. Sere be ga na kun yilla Alla da kaman langa. To a na ɲugo ti ayi, i ti ani kanna ŋa, gomenenti ŋa tagumanco be ni rono killun ŋa. Keni daganon xalle a tagumancen ŋa no, keni lanon xalle a tagumancen niya. Keni stop ɲe, keni ke, sere be ga na kun yilla amana ni ke ɲa. O na ti, ke be ga ni ho sahanten ŋa ho hana ke. Ŋuɲangi nge sere be ga ra ke ɲilla Alla langande ŋa kaman kamma. Parce que subudi bana ya menan xannen ŋa, tege maranke ŋa da ginge ɲilla, na ho gabi gabe radi, wa haka dan pay ga ra haqqu ɲa illa. Ken palla ti rawahu Muslim, Muslimu da hilla. Idan mahallu shahidin ni kanna ŋa o danŋa nere, Alla da yemme langa, yemme ke be ga ra kursinde ɲa Alla tanan danŋa. An ga kursinde Alla tanan da, Alla langa e kedi. To a na ɲugano kunti ke digame suma nan ni kanna ŋa duwa ŋa ɲani. Ke fara ɲa hay duwa na nanti yelli yemme be ga na kursinde Alla tanan da, Alla ga na ke langa. Yelli lemme be ga ni sara non pilli langa, Alla nda kaman langa. Yelli yemme be ga na bida ngume ka hudi, Alla ga na kaman langa. Yelli yemme be ga na ŋuɲangi nguɲi la, Alla ga na kaman langa. Nanti duwa ŋa ɲani. Honu ti faren do xibarta, honu ti duwa ŋa ɲani, o na ta ɲana su ka humanten ŋa. Idan, gella ga na an ke langante ɲagani, man na lon hotane. Manarul ard ani kanna ŋa a tagumanco, alamatuha. وعن طارق بن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دخل الجنة رجل في ذباب، ودخل النار رجل في ذباب. قالوا: وكيف ذلك يا رسول الله؟ قال: مر رجلان على قوم لهم صنم لا يجوزه أحد حتى يقرب له شيئا، فقالوا لأحدهما: قرب. قال: ليس عندي شيء أقربه. قالوا له: قرب ولو ذبابا. فقرب ذبابا فخلوا سبيله فدخل النار. وقالوا للآخر: قرب. فقال: ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل. فضربوا عنقه فدخل الجنة. رواه أحمد. Idan, ke hadisa be ha kene kay, wa an Tariq, namu Tariq maxa, bin Shihab, Shihab remme gani. Ke hadisa be ha kene kay, digan gabe, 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 gabe wadi. Nanti yala a sahante ɲani ma sahante heti. Hana, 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 ite Tariq, hono te sahaba heti. Gella gane sahaba ga he, a ken ŋa ramati da mugu serey, a ken ti ya anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qal, nanti Alla faren ŋa a ti. A ken paga ti Alla faren ti. Sahaba heta ken xaxaya. A ga sahaba ga hetan ŋa, an ga na hadisa koni nanti Alla faren ti, o na mani konni sasa ken di hadisan tuwano maxa. Warna a ga da ho xara mustalihun di. O na ken xilli mani? A na sasa sere be ga heti sahaba ya. Ken nanti faren ti. O tini mani? Naam. O tini ken da mursal. Mawqufun ni kan na ŋa yi mena digame ko. Wa mursalun minhu sahabiyyu saqat. A ga da ke xara Bayquniyan di. Manzumatul Bayquniya. Mursal ni kan na ŋa sahaba ŋa kanu baka kabe. Mursal ni kan na ŋa hadisa lawarante, hadisa kinte de. Ana al hadith al mutlaq, hadisa lawarante. Tabiina walla tabi tabiina walla hubenu ga kon palle kuɲugo nanti faren ti, a ken xa heti sahaba ya. Ama faren ŋari, ken biren ŋa, sere gwana na ganen duna da ken ɲa toxon kutu bakano ama dunge na ken koni. Manin ciga gama ken koni, ken ŋa koni nanti ken digame be hay kene ken ŋa toxo be hano a gara kutuno, ken pay kene dalile ne nanti hadisa kene daif ɲaranta sana. Wado hada. Parce que man na gara mugu sere be a gama ken toxon ko. Gella gara mugu sere. A gara ken toxo ke toxono hube lenjuru ɲugan ciga gara kaman toxon toxono ŋa. Wado hada. Amma gella gana ni sahaba ɲa gana irsalun dabari. Ana ni sahaba ɲa ha kene key. Ay mema mugu faren ŋa sahaba tana nda xibar nanti faren ti kundu. Nxa ma ken sahaba toxon ko a ti faren ti kundu, o na ti sahabanu ŋa na mursalun dabar mursalul hadith noxondi, ken ni hadiya sahante ɲi, لأن الصحابة كلهم عدول, sahabanun cu telenŋonte ɲi. Ado hada, idan yere, kebe hakene ke Tariq bin Shihab, honu ti sahaba heti. Sahaba ga heti kita hadisa kene kanna ŋa mursalu ɲani. An ka gara gara hadisa sahante ncartinundi. A ga ti awo hananni kanna ŋa. أولها الصحيح، وهو ما اتصل إسناده. Ken ni honye ho kebe sanadun ŋa sonimeya. Yere ga gella gane sahaba gege kebe gara hadisa ke la wara kata faren ŋa. A sanadun ma sonime warni sere kuti bakanon ŋa. Wado hada. Idan, gella gane sahaba ɲa gana mursal, irsalun dabar, o na ti sahih. Warna sahaba كلهم عدول. Sahabanun ti telenŋonte ɲani. Xa gelli sahaba ga sere tanani, o na ti الحديث ضعيف. Warni المرسل, hadisa xinte من غير صحابي ضعيف. Idan, ku benu ga ti sahaba yeti, lenjuru hanan pay kene ken ŋa. I ti lenjuru hillandinni kebe, hadisa kebe hay kene ke, ana, mu'an'an ɲani. Mu'an'an ni kanna ŋa hadisandi, masala hadisan kana dalande, عن فلان، عن فلان، عن فلان، عن فلان. Nan bugu fulani maxa, nan bugu fulani maxa. Kebe hay kene ke i na ti عنعنه, i na ti المعنعن. Kebe hakene ke hadisa ken mu'an'an ɲi. وهكذا أعمش, ken ŋa hadisa ke noxondi. An kebe gari Amash wa noxondi. وهكذا أعمش ga be hakene ke, a tu intenni, hadisa gumu muhaddisina nunne, nan ta ken xa ni mudallis ɲi. Wado hada, nan ta ken ni kanna ŋa, mudallisun ni kanna ŋa. Mudallisun ni kanna ŋa, kebe ga nta duŋene i xaramoxo toxon konni. Mana gara hadisan laga kebe a ga nta duŋene a toxon konni. Walla ken ga hana koti maxankuto, sere ga nta maxankuto be tu. Masala, a na ti xaramoxo nan bugu degeri xullun maxa. An ga ɲini soron ta tu ta xaramoxo, i nta tu ti degeri xulle ken ŋa toxonundi. Walla nan bugu tarudinkanun maxa. Sere nta xaramoxo tu ken ŋa. Idan, gella gane tadlisun xaro hadisan noxondi. Ken biren ŋa a ga ɲa kanna ŋa da'if. Al-mudallis, hadisa lampunte ɲa hakene ken. Sikkandin ni kannan xaraya. Imam Ahmad, a da hadisa ke hilla, baka Tariq maxa, baka Salman maxa, wa hakada eren ŋa mawqufu ɲani. A ma ti faren ti eren ŋa. Yere a ma ti أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, yere ŋa عن طارق، عن سلمان قال: دخل الجنة رجل في الذباب. Yere ŋa faren ma kona, ɲa kanna ŋa الموقوف. وهكذا أبو نعيم، a do Ibn Abi Shayba, kun xa ga da hilla baka Salman maxa mawqufu ŋa. I ti idan Tariq gara hilla baka Salman be maxa, Salman ma ti faren ti, a ken da ɲa mawqufu ŋa, a rawa ɲaana Salman da hadisa ke raga baka Bani Israil maxa. Idan tukulen jurnu sikki sabu dangani, honu daga nanti hadisa kene daifu ɲa. واضح هذا. Amma honu ga daga nanti sahaba ɲani. Kebe gane Tariq ya, honu daga nanti sahaba ɲani. وهكذا i ti sahaba ŋa na irsalun dabari sahihu ɲani ken ŋa. Muhammad bin Abdul Wahhab muallif ke a wa ken ŋa gelli kun ŋa. وهكذا متأخرون ku gono, Docteur Cheikh Salih Al Fawzan, وفقه الله لكل خير وحفظه من كل سوء. Ken ŋa gelli nanti hadisa kene da sahante ɲi. وهكذا a do sere gabe. Idan, o na sere be ga na hadisa ke sahandi, ken biren ŋa ken ŋa gollina kamma. Ku be ga na hadisa ke lampundi, ken nta gollina kamma, a ti na hadisa lampunte ɲa nta. Amma tuwanu ɲugano, wa Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah. Kundi menu, kunti honne wi kun ɲonkindi gelli ke hadisa ya. Warni lenjurnu ku sikki be ga yi, honne wi kun ɲonkindi gelli ke hadisa ya. I ma sigi na bangandi nan ta lampunte ɲani moxo su di, i ma sigi xa ga di nanti a sahanten ni kuntu honne yonkindi mana hadisa ke tuhumanten ni kun maxa. Mana i ma duŋe nan ta sahanten ni. Amma nan ta hete nan ta daifu ɲani ken xa xoten ni kamma. Ken biren ŋa nan ta Allah fare sallallahu alaihi wasallam ke faren ti ku benu ga ta sahanten ni. دخل الجنة رجل, yugo ro arjanna, في ذباب, siyaŋen ŋa ken sababundi. Horo arjanna siyaŋen sababundi. A ga tini siyaŋen ɲa wa. Idan yugo ro arjanna ti siyaŋen sababun ŋa. Ko yugo xa ga ro himbendi moxo be ti siyaŋen sababun ŋa. قالوا, ken biren ŋa sahabanun ti, وكيف ذلك, kan moxo xa ni ken ŋa, Ya Rasulallah, ya Allah fare. Kebe hakana ke kanya ummato be go faren kane alayhi salatu wassalam. Sahabanun ti kam moxo xa ni sere ga ro no arjanna, ti sangen sababunga. Sange ga ti o sere ga yigana. Sange ti an ga tintondini katta hoy an ga baraje kittadi. Kam moxo xa ni sere ga ro no arjanna ti sangen sababunga. Qal, ke faren ti sallallahu alaihi wasallam. Ati marra rajulani, igu hillu dangi, ala qaumin, soro kamma, lahum, awa kun coro dangani, sanamun, munuya. Munun ni kanna nga ho kebe gana segu walli gana taga walli nda dabari, Arabun kanna nga tin kenya dangani sanam. Amma ho kebe gama bari ko yitte ɲani walla lambe ɲani walla gide ɲani walla kaburu ɲani watini ken dangani wasan. Idan wasan munun tu ko mante ngarno kendi. Amma an gana te sanam kenni soronga da kebe dabariya. A dangi soro ya munu wi dangani, la yajuzuhu ahadun. Yambanen ta munu ke dangini, mana yambanen ta dangini munu ke ya, hatta yuqarriba lahu shay'a, ma ganda honne a tintondi munu ke dangani. Ku soro be ha kene ke i munu ke an gana ray, inta dungene an nan dangi few, manna ho a xurusi munu ke dangani, walla kenga ya ga inan kari. An gana ho xurusi na kini munu ke ya, ina ngara na dangi. An gama ho xurusi na kini munu ke ya, inan kari. Idan inan kari ke mari nka, sharun na nun ti kenga tini hadisa ke diga mogon. Faqalu, kambiranga mulugumu kuti, li ahadihima, lano ku hilli dubana be dangani. Ite qarrib, ho tintondi kata munu ke ya, tintonde ɲa. Qa, kambiranga akamanti, mana ho hana ke. Laysa indi shay'un, honne suma ɲin ke maxa, uqarribuhu, nga ken tintondini kata munu ke ya. Ho wonti maxa nga kebe xurusin na tintondi kata munu ke ya. Qalu lahu, munu batana kuta dangani, qarrib, ho tintondi, walaw dhubaba, hara gane siyange ɲe, ken tintondi katay. Faqarraba dhubaba, a da siyange nga da ken tintondi, a da siyange xursina ken kini munu ke ya, ken birenga, fa khallaw sabilahu, i da killenga i da ken duraxundi, i ta an danga an daga, a dangina an daga. Fa dakhala an-nar, a ro imbendi ti siyange ke tintonden sababunga. Gella gana siyange soronga ro imbendi ti ken tintonden sababunga. Kebe ga ɲogomen kinni walla ga nan kinni walla ga jaxen ka tondin. Xasu tunni, xasu ɲeri na daga tintondi kata mununga ken kamanka. Siyange nta yigene, nta ɲana ho honda minne. Aw teranda mugu ti siyange ɲana kannan kaxaya. Aw teranda mugu tana kannan curono. Amma da anda siya munda nan kangara ɲaxendi. Anta ke ŋalla. Amma ke ti ken cabu ŋa ro imbendi. Aha, an ke mbe ga wujunu manime manime finance ndo jaxe ŋa ga. Ken birenga wa qalu lil akhar, i ti banan kadanganin qarrib tintonde ɲa, faqal a ti, ma kuntu, nke ma ɲi, li uqarriba, nga tintonde ɲana, li ahadin, yembane dangani, shay'a, honne ya, duna Allah, Allah tananga, azza, Allah kebe gani kalabun nananga wa jal, a gan kallan kam. Hillandin ti nke ma ɲa nga tintonde ɲana, ho dangani kengani Allah tananga. Nke woni gana tintonde ɲana, na ɲana Allah dangani. فضربوا عنقه، i da xannen katu mana i da kari. فدخل الجنة، a ro arjanna. رواه أحمد، Ahmadu da hilla. Hatin danga, inshallah, koyre ona hadisa ke sharhu, وهكذا إن شاء الله, nan cagana faida nulla ga kam. Musa. Musa, nkuna ndi telleri. نعم، نعم. وعن طارق بن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دخل الجنة رجل في ذباب، ودخل النار رجل في ذباب. قالوا: وكيف ذلك يا رسول الله؟ قال: مر رجلان على قوم لهم صنم لا يجوزه أحد حتى يقرب له شيئا، فقالوا لأحدهما: قرب. قال: ليس عندي شيء أقربه. قالوا له: قرب ولو ذبابة. فقرب ذبابا. فخلوا سبيله فدخل النار. وقالوا للآخر: قرب. فقال: ما كنت لأقرب لأحد شيئا إلا الله عز وجل. فضربوا عنقه فدخل الجنة. رواه أحمد. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Tarika be hakana tay, a sahantaxun da a lampuntaxu, ken kota digamen dangi ken. Walakin digamen na minna kamma, yugo kebe garo imbendi sasa. I to gana tona hay. I ta dangani hottintondi kata munu keya. A ti honti ke maxa i ga ho kebe tintondini. I ti tintonden ɲa hara gana ɲi tiyaŋe ɲa, a ra ken tiyaŋe tintondi, wa hakaza ken ɲa ɲa dangani halaki sababun ŋa. I da wara nxa faren taro imbendi. Idan, tuwanonti kamma o ga gana garno imbendi. Warno o gana haxo i da forcé na wara hikeya. Allah ga ti: إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Idan, i gana ne kisasa nan tan na kafirin digamen ko, walla na kafirin golle ɲa, an gana ɲa, junubun tanga i ga dan ne kiya. Idan, o na ti, kebe hakene ke ho hana. Yugo kebe hakene ke dallen na minna nanti da neqi. A ra ɲi ɲaana i ga ti sere nta dangini mangana ho tintondi kato munun ŋa. A na ti awa i ke xoni nta ho tintondini i na sage di halle. Yala dalile wa hadisa ke noxondi hube ga koyini nan tangarno an ga ma ho tintondi nan karni awa. Imma an na ho tintondi, an na dangi, imma ken ŋa an ga na tan forcé ntan dangina, i nan kari. Manna ga ma sigi nanti ke xoni i nta ho tintondini hari i ga sagene di halleya. Koy bane ke ga ti i nta ho tintondini, i ga dangina i ga da ken kara garo arjanna. Manna ga ga ma saga do halle. Idan hadisa ken ta dallo koyini nanti da i go ke karaba. I ma karaba. Hillandin ni kebe yi, yugo ke ma ti i nta tintondini a ma bara. A ti kan moxo, hontin maxa ليس عندي شيء أقربه. Honne suntin ke maxa n ga tintondini, a ma ta koni wa, a ma ti i nta wo. Bana ken ti kan moxo, ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل. Bana na ka ko, a ken ma ke ko, a ken ta honti ke maxa. Sere ga na ti n ke ra sasa ke kine ŋa, n ga na ta n ti n maxa, yala ke ŋa koyini n bara wa. Yugo ke ma bara tintondini, a ti ho an ti maxa. I ti ho tintondi, hara ga na i sanga ɲa da, sanga tintondi. Idan ke da koy ganda har ɲogome ɲa kine a ɲa tintondini. Sikkandin ni kebe ya. Tuwano ɲugo daga day, nanti kebe ga ni ke kita, nanti n dan neqi nan ŋara hon kamma n ga na ɲa junubun tanga, nanti ken ni faren ummato ɲa gargarenta hoya. Amma ummato kuttu ken ma i no ŋa. I ga na haran neqa nan ŋara hon kamma an ga na ɲa junubu ɲa nan dangana di. Amma faren ummato ken ɲa gargarenta honi ken ŋa, i ga na neqi nan ŋara kafirin golle ɲaŋe ŋa walla kafirin digamen konne ŋa, an ga na ko junubun tanga. Amma dama lemanan ka ko ɲa gan tondomen ŋa. Amma n tondomen nan nenen su ga na ɲa bane, ken bire ŋa an ga ra kebe ko an ni ken ɲa. Idan do ke sabun ŋa ku sikki ya bakano ŋa. Ku sikki ya iskalun bakano ŋa. A toxo mani kita gella ga na i siyanŋe, an ta yigene, a loxe ŋa ni moxon be, a ɲaxunte ŋa ni moxon be. Na ken tintondi munun ŋa, i gollo yimbendi ti ken sababun ŋa. Sere be ga jaxan pade ŋutu na ken tintondi xa jaxan digi muma. Walla sere be ga ɲogomen muma ŋutu na ken tintondi xa. Walla sere be ga sugu muma, walla seli muma ŋutu na ken tintondi xa. Yala ken kamalla wa toxone wa. Shahidu ni kan na ŋa kurusinde Alla tana dangani. Ken ni hilla kappe ɲa yi, an ga na kara kamma ɲa na sabu i nan kiɲa jahannaba yimbe ŋa, arno kisken ŋa. On daga fayda. A ti fihi masail, masalanu ɲugona ke babu di, o na kan babu di. Babu ma jaa fi zibh li ghayrillah. Ho kebe ga ru kurusinden na Alla tana da ken parame a do nanti hilla kappe ɲa ni. الأولى. Ho hana. تفسير قل إن صلاتي ونسكي. الأولى ho hana tafsir ŋa Alla ga ti, قل fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an ken nanti, إن صلاتي, haqiqa an ke sallen ŋa, ونسكي, a do n kurusinden ŋa, daga na ayan ken panga nanti ken cuna Alla dangani. Sere su an ga sallen ɲaana Alla da, kurusinden xa ɲa Alla da, maxa ɲa tananda. Idan ke aya tafsiri, ke ŋa aya, masala ke noxondi, gelli fayida non ŋa. الثانية. تفسير فصل لربك وانحر. الثانية, masala hillandi ŋa تفسير فصل, salli Alla danŋa ni, لربك, salli an kaman danŋa ni, وانحر, an na kursinden xa ga burandi, an na ken ɲa an kaman danŋa ni, maxa ɲa munu danŋa ni, ke aya ga tafsiri. An ga salle ɲaana Alla da moxo be kursinden ɲa danŋa ni kundo. Maxa kursinden ɲa hotana da. Morin talibe ga na ta an kursindi, maxa kursi. An da ta an ca da xanni ke, maxa ɲa ŋa na ɲa an da ɲa Alla tanan danŋa ni. Masalan, watiya ŋa walla higo an maxa an daga modinun banŋe ŋa. I daga en banŋe haramunte ɲeni. Amma a ga na ta an na kebe kursi, warni haxatun an ken ta di banŋe ŋa. An ɲimme a taxunte nda a na ri ti da higo a ŋara an danŋa na a sadaxanni ke yi. Maxa bugandi de, an ga na ɲa an da ho bugandi Alla tanan da. الثالثة، البداءة بلعنة من ذبح لغير الله. الثالثة, sikkandin ŋa, البداءة, joŋoyen ŋa, بلعنة من, ti yemme langanden ŋa, ذبح, ken ga ra kursinden ɲa, لغير الله, Alla tanan danŋa ni. Warni hadisa ke, Ali ga ti faren di ke masalan di ti kalma dantanto ya, i hanan ni kanna ŋa, لعن الله من ذبح لغير الله. Alla da yemme langa yemme be ga ra kursinden ɲa Alla tanan danŋa ni. Idan a joŋa ti tawhidi ɲa nanti janka sere su an ga ra kursinden ɲa Alla tanan da. Modin talibe da kanda, doma gume da kanda, hube tana da kanda. Kursinde ke xoni ga ɲa Alla tana ɲa da langande ka ŋa ken noxondi. Tawhid ken palle haqqun kutulla halle. الرابعة، لعن من لعن والديه، ومنه أن تلعن والدي الرجل فيلعن والديه. الرابعة, naxatandin ŋa, لعن من, yemme langanden ŋa, لعن والديه, ken ga di saranon pilla ga da kullanga. واضح هذا. ومنه, awa gellayi, أن تلعن والدي الرجل, an na yugon saranon pilla, an na kullanga, فيلعن والديك, ken xa ga nan saranon pilli langa. Idan, ke xa be hay kene ke, keni hinu yugonu ya. Masalan, an ɲimme nan saranon langa. An ɲimme nan ti لعنة الله على أبي walla أمي kundi menu. Walla ken ga he gaga an na sere go saranon langa, ken nan saranon langa. Masalan, an na sere go saranon ka, ken nan saranon ka. Walla ken ga he an na golle ɲa, golle ke ba ɲimme ga tu ken, soron ŋa na ken ɲa ŋa na ŋari na saranon langana. Ko na sababun ŋa. An ga na daga kummen jaba dorun ŋa na mana mana pinu ndabarno. Suguba ŋa sere su ga na ra wa kama langana. Rubama wa saranon langana. Kuncun da ɲa, an ɲimme an nan saranon langa. Idan xatante kebe ga ɲaana sabi sorongi sardon kana walli ga langana, ken xa ga langa ɲa kene ke. Warni faren ga da koni, a faren da hadisan fasari nanti, يسب أبا رجل فيسب أباه ويسب أمه فيسب أمه. A na sere go habaka, ken xa na habaka, a na sere go maka, ken xa na a maka. De ken tagu dangani, o sarno ngoni tanga, o melle mu heto sarno kuy, fasangontaxu yi dangani o ku kamma. الخامسة، لعن من آوى محدثا، وهو الرجل يحدث شيئا يجب فيه حق الله، ويلتجئ إلى من يجيره من ذلك. الخامسة, karagandi, لعن من, yemme langanden ŋa, آوى, ken ga da kahumanden ɲa, walla ken ga he, ken ga da kisinden ɲa, محدثا, joppandana ya. Sere be ga da bida joppana, ken kahumandina kisi gan xawa yangan xate be ɲaana nanti maxa ken ɲa. A ti وهو الرجل, ken ni i go ɲeyi, يحدث شيئا, a ga honne jongana gelli bida ŋa. يجب فيه حق الله, Alla haqqen ŋa wajabini ken di, kitanon ti ke an xawa ɲaana, n xawa katta min, xawa kalle min, xawa ɲaana ke ay. فيلتجئ, ken ŋa du tugana, إلى من, kata yemme ŋa, يجيره, yemme ke be ga tangana, من ذلك, gelli ken poya. Idan an ken be ga tangana ken poy, na xanjonde ɲa, walla ken ga nan xalisin bugandi, walla ken ga na hube tana ɲa, Alla langande ŋa an ken kamma. Seren dan binne so a ga da bidiya ɲa, walla a ga da hilla kapimpa jonga. I ga tan xawa katya, walla an xawa katena, walla an xawa kalleya, an ken na maxa ɲa sabu nanti maxa Alla haqqe ke sigindadi. A toxono i na Alla haqqen sigindadi, ken ɲa ni hinnen paxi xanŋa. السادسة، لعن من غير منار الأرض، وهي المراسيم التي تفرق بين حقك وحق جارك من الأرض، فتغيرها بتقديم أو تأخير. السادسة, tumundi, لعن من, yemme langanden ŋa, غير, ken ga illandi, منار الأرض, ŋuɲanta gumanton ŋa. Yemme langanden ŋa, yemme ke be ga yillandi ŋuɲen tagumancon ŋa. A ti wahiya, tagumanco kuni kanna ŋa, almarasimu, ken ni tagumance honu do gingin ponu ɲeyi, allati kubenu, tufarriqu, i ga hatande ɲaana, bayna haqqika, an ken pakken me naxane, wa haqqi jarika, a do an taxallenman pakken me naxane, min al ardi, gellu ŋuɲen ŋa, fatughayyiruha, an ga ken ɲillana, bi taqdimin, ti kannanden ŋa na deŋe kane, aw ta'khirin, walla ken ŋa na sagandi halle. Ke farente Alla langanden ŋa ti xa kaman kamma. Marasim, jamu ɲani, a mufradun ni kanna ŋa mersam, ay gonto mersam. Asulun ni kanna ŋa, immanke nga kaytunu benu sana nanti luwan na ke kamma, be su ngolli ke kamma, asulun ni ke, luwan ga sahine kaytunu benu di. Yere amanan ni kanna ŋa, tagumanco benu an girono gingu ŋa, kita ɲanda sima tagano ŋa, manda mexa tontono, manda solla tontono, manda kumme a jabano ŋa, yere amanan pay kere ke tagumanco benu, an gi walla an da an taxallenman naxa, pour que an na maxa ra ŋuɲendi. An ken nan daga kitana kumbugu do halle, walla ken ŋa ni deŋe do kane, pour que an ga an taxallenma ken ŋuɲen ɲugo i ga na moxon be, idan Alla langanden ŋa ke kaman xa xa kamma. Wa hakada, a ɲaana haxatini hari saxa ɲimme xa xa di. A na ɲa xa kene palasinu ɲew kundu, an kapallenman pakken ni ke, an ken xallen pakken ni ke, a tuyinte ɲene. Nxa an ken ŋa toxo an tabalin cuttandini honne, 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 pour que an ga noxu ke wutu moxon be. An ga ɲaana an ken noxu, tabal ŋa na taxu, ciya ŋa na taxu, lixen xenpe ɲene. Mais toujours an ken ŋa na fama, an na tabal ke mullinde ŋa kundu honne. Ciya na yuruwe. A ga na ri a xa xa, o no moxo ɲa di de. Toujours an ga deŋene honne, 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 ma an ga nda xo ta maxa, an ga toŋono moxon be. Idan a su ko mante ŋarna noxondi. Ken cu warna noxondi. Arno al halam cu warna. السابعة، الفرق بين لعن المعين ولعن أهل المعاصي على سبيل العموم. السابعة، ɲorondi ɲa ni ke ya, الفرق، hatanpance ŋa, بين لعن المعين، langandi xerexerente me naxane, ولعن أهل المعاصي، a do Allankute dunkonu langande ŋa, على سبيل العموم، logoyen killen kamma. Idan langannu no maxa hillo ay, banen daganten ni banen ta gemme. Ho hanan ni kanna ŋa, ho haramunte. Masalan, an nan ti karsa Alla langande ŋa kamma, karsa Alla langande ŋa kamma, maxa ken dabara a kama ŋa ma kara kamma hana. A ra wa ɲaana kama ŋulla garu ŋa na tuubi na ɲa silami sire ŋa, ken la wa ɲaana. Idan haxatuna ŋa soro ɲugonu ŋalli, i ga sikki xutubanun noxondi, walla ken ga he sallen noxondi, masalan, tahajjudunu ku noxondi, i ga xarunu soron kane, i ga sere go xilli ti toxo ŋa, i ga langana, ken taxawa. Hadamarenme ŋa ma kara hana, ma hoho hiri. Alla ra wa ɲaana, ken na ɲa silami xore, na ɲa xirindane, na ɲa gajaŋane, katta ke dina ya. Idan do ken cabu ŋa na seren xiri ti toxo ŋa na langa, ken be hakene ke ya, ken taxawa. Wado hada. Warni fare sallallahu alaihi wasallam, a da soro gonu xiri ti toxo ŋa ni langa. Allah subhanahu wa ta'ala da aya ɲankandi, ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Alla da faren pata baka ken maxa. Hillandin ni kanna ŋa langandi xere, logonte. Masalan, an na langande ɲa soro gonu kamma, nanti ke jikku ɲa ŋa na Alla langande ŋi kamma. Wado hada, na ɲi jikku bure gano ŋa, an na ken ko ku jikku ɲa ŋa na Alla langande ŋi kamma. Ku benu ga ke digame ko na Alla langande ŋi kamma. Ku benu ga ke ɲa na Alla langande ŋi kamma, basun tatte. Amma na sere ŋu titi toxo ŋa na xere xere, a ga ma kara kamma, ken ta gemme, o maxa ken dabari. Wado hada. Masalan, nanti Alla nkutano Alla langande ŋi kamma, walla ku fulano Alla langande ŋi kamma, basun tatte kende. Amma na seren xiri ti toxo ŋa na langa, ken taxa. Warni fare alayhi salatu wasalam, ke hadisa be hakene ka ga ra koni sere duran toxo ma koni. Sere be ga da xursinde ɲa Alla dangani. A ɲi soron tu ku benu ga da xursinde ɲa Alla tanan dangani. Sere be ga di sara no ŋa ga da kullanga, fare ɲi kamannun tun kami toxonun ko. Ke be ga da bidiya ŋume tanga Alla haqqen nan buga de, a ɲi kamannun tun kami toxon ko. Ke be ga da ŋuɲen gingun ɲilla, a mi toxonun ko, a di maxan kuto ɲarti, bi sifatin amma, ti maxan kutu logonten ŋa. Idan, hinganari, haxatunu an ga ŋalla soxinne ganari, o ga toxo soron xilli ti toxo ŋa, har na ɲa kundu, na tankutu, na taro ɲerndi, na nuxunnen kutu, na noxon boxo, na halle illa kane, na ɲa sere kutten ŋa. Ya akhi, na hanta kuya. na hanta kuya. Langanda an ga nta surona halle, asulu ɲimmeni kanna ŋa mumine ti langandanay. O da ke xara Riyadu Salihin nan. Mumine ti langandanay. Wa hakada langanda an ga da kebe langa, gella kamanga ti ken dunke ta sagene katta ɲimme ay. Walakin gelli hara gane ɲana dingiranu benu, a ga gemme langande na ɲano ŋa, a ɲa logo ɲa kamma, maxa ɲa sere wututi toxo ŋa na duran xerexere na langa. O naga. الثامنة. Walakin soro yogo na di, jikkum bonen tabu maxa, yaxi ya kuy wi langana, ar na ɲa kundu, ar na ɲa kundu, ar na ɲa kundu. Axi, ken ni jikkum bono ɲe. Walla xaru yogo na di kinanu mexe gi langana. Ha? Ken ni balaw ɲe. Digame a na xote ɲen, o do mi ho ŋa la di remme langana nta hay tunga ŋa yella ganti hudi ŋa sa yella ganti moxon ko. Yelli i ganta ŋa ri ar no ya xon paramu me ar na kundu ɲa ar na kunne lemme ke xa ɲi surone. Fi'lan lemme ka ɲa ka ɲa moxo di dara ga na kutu kutu na sopu sopu. Nga me ŋari. Balaw ni ke. An daga. الثامنة، هذه القصة العظيمة، وهي قصة الذباب. الثامنة، segundinŋa، هذه القصة، ke qissa العظيمة، ke qissa be xoren ŋa ni، وهي، ken ni kanne ŋa، قصة الذباب، ken ŋa ni siyanŋen qissa ŋa. Serollo jahannam ti siyanŋen sababun ŋa, maninda ken ɲa gara hilla kappen ɲa, na siyanŋen ŋa na ken kari Alla tanan danŋani. Idan ken qissa xore ay. Sere garo ti siyanŋen sababun ŋa, an ke ŋa na ro tu, an ga na ho dabar hube gan xora siyanŋen ŋa, an ga ma tubi nan caga do halle ga. A ga o sonin kara na wutu 40 sine, 30 sine, an ga hube ɲini ken di har kota bane montal wa ŋa mata na ho sadaqa loxa. Walakin ken peti lebu yo kamma. Lebu ni kanna ŋa o na tonŋu ke ŋa ro mbara tubu ŋa, ke ani lebu ŋa. An ke ŋa na an ga na ɲa, modinun tan na jaxe sadaxe, walla na sugo sadaxe, walla na xati sadaxe, walla na ho xulle go sadaxe, an da kuɲa nan xaso. Ke heti lebu ya, lebu ni kanna ŋa, an palle na tawhidu mugu nan taxu ken kamma harsa. An palle na tawhidu mugu, tubi an nan caga do halle, an ga da hiburu benu ɲa, Alla na kun paraxa an danŋani hisre, ya Rabbi, ar na ken ɲa ŋo danŋani. Walakin hom maxa ti a yi ke da gabe ɲa, i da ho sadaxe doru, modin tina ke ɲa doru, a tina ke ɲa, o na ti Alla ne ma ɲa ɲurwantan ke ngollu kuya. Alla yan paye ke ɲa logonta dinantan ke junubu ke ya. التاسعة. نعم. كونه دخل النار بسبب ذلك الذباب الذي لم يقصده، بل فعله تخلصا من شرهم. التاسعة، kabundinŋa، كونه، yugo ke ɲaŋe ŋa، دخل النار، a ro imben di، بسبب ذلك الذباب، ti ken siyaŋe sababun ŋa. الذي، siyaŋe ke be، لم يقصده، a ga ma a xerexere na ɲa tintoxoyi katta munu ke ya. بل، ay، فعله، a da ɲa، تخلصا، du kise do imme munde ya، من شرهم، gelli ho buren ŋa. Idan muallif rahimahullah, o wa ŋa la ke masala kabundi da ti mani, ta da ɲa i ga du kisini a moxon be. Mais a ma ɲa du, a ma ɲa ga tinto murunu katta munu ke ya. O na ti ke be hay kene key, hi yugo wa no ŋa. Warni tuwano ɲugano ŋa, i ti kahiri ndigame. An ga na ken koni, an ga na kahiri ndigamen koni, i ga dan ne kan kamma, a da an ga na kahiri ngolle ɲa, i ga dan ne ka kamma, i nta bana. واضح هذا؟ Tuwano ɲugo ti i ga na ne kina an ga na kahiri ndigamen konne ŋa, an ga na koni amma kahiraxu. Amma i ga na an ne kina an ga na kahiri ngolle ŋa, an ga na ɲa an kahiraxu. O na ti ho sahante ŋa ni ke be, kahiri ndigame, kahiri ngolle, i ga dan ne kina an ga na konne ɲa, an ga na ko, hontan dangani kende. En tant que muminaxu ŋa n tondo men ŋa. Ke be hay kene ke ya, o na ti, ke go be hay kene ke ya, a da golle ke ɲa xalasinten na sondomen ŋa. Muallifun ti, بل فعله تخلصا من شرهم. Ke go be hay kene ke a xalasinten na sondomen ŋa. A xalasinten ga n paxa ɲa sondomen ŋa, Alla ma raga na tay. Nxa n ga ra ŋa ra Alla ga da raga tay, a xalasinten ɲa na sondomen ŋa. To ken cabu dangana, a dan ke digambe hay kene key, ho gabe a konni nanti yere be hay kene key, i kunda wa me soxin. Warna Alla nan lagana ti sondomen ŋa neɲe. A ga n paxa ɲa xalasinte ga sondomen ŋa, Alla nta raga nan. Xa n ga ra ŋa ra Alla ga da raga, a xalasinten na sondomen ɲa. Idan kene hubenu ga daga nanti hadisa ke sahante ɲa ni. Ku ɲa n daga ke kille kamma. العاشرة، معرفة قدر الشرك في قلوب المؤمنين، كيف صبر ذلك على القتل ولم يوافقهم على طلبهم مع كونهم لم يطلبوا إلا العمل الظاهر. العاشرة، tammundinŋa, معرفة قدر الشرك، hilla kapella ɲarantuwaxunŋa, في قلوب المؤمنين، muminunun condomendi. كيف، kammo xa ga ni, صبر ذلك، ken yugo ga sabari, على القتل، kallen kamma, ولم يوافقهم، a mi kun maxa gemu, على طلبهم، i muri hon kamma, مع كونهم، kahini i kun ɲaŋenŋa, لم يطلبوا، i kun ma hoho muri go kaya, إلا العمل، maganta gollenŋa, الظاهر، golle kebe bangante gani. Idan hilla kapella ɲarantuyenŋa muminunun condomenŋa. Kube hay kene keya, i da mani mundi i go keya, sellan golle da ke ɲa dabari ho tintondi tanni. A ra ɲa tintondi na ŋa ɲi na sondomen ta tintonde ke munda. Mais hilla kapen dar janga i go ke maxa moxon be, a ma duŋe i na hilla kapen ɲa har sellanŋa diga ya mari sondomenŋa. I ga ra kebe mura, a ma duŋe ti kenŋa, a ma maxa gemme ɲa ke kamma, a sabari i tonŋu ke a kamma, mi ga karni. O na ti naam. Haxatunu ɲugono arni tonŋunŋa, sabara kamma hari ga nan kalli, mais haxatunu ɲuga wa gemme, an na nduŋe ti digan xannenŋa sellanŋa, a na ɲi sondomen pe. Misale di sasa. I da laga sasa, i ti wa hoy go ɲaana ŋa, an ŋa ma digame go koni, walla an ŋa ma ɲangolle go koni. Sare an da deŋen da an daŋani, an ken na ken poɲa, kafira xo i ti kenŋa junubu xantan kamma kendi. Gella ga na ɲi i manke ga hetanŋa, soron ga n digamen ŋutu nan golli tay. Amma an ken ga ni i manke ɲe, soron ga n digamen ŋutu nan golli tay, an ken nan cabari tonŋu ta kamma hari ga nan karni. Ahmad bun Hanbal, i ga ti Qur'ana ni Alla taga ho ɲa, ta Alla taga ho Alla digan xanne ɲen. Ken paxati soron ŋa terin kana, a ga na digambe ko soron gollinti ke ɲe, a sabati digame ke a kamma i na katu na toran cuka humante ɲe, i nda katu an da xita an da bugu duse da, a na ti القرآن كلام الله وليس بمخلوق. Qur'ana na Alla digan xanne ɲen tage ho heti. A sabati te kamma Ahlu Sunna wal Jamaa ri nan cabata kamma. Amma ga ɲille, sere gabe ɲille ne nonŋa. Idan o na ti sere be a ga na ɲi i manke tanŋa soron tan digamen ŋutu, i ga nan ken nexi kafiraxun digame walla ɲangolle, an ŋa konni junubun tanŋa di. Madama an condomen ŋa ni muminaxu ɲe. Alla ga ti إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Amma soron ga n ken be digamen ŋutu, ho siren ni kannanŋa, wa gemman na koni den xa, ho siren ni kannanŋa, an ken nan cabati tonŋu ke kamma. Tora ke be ga ɲaana ŋa laxara xeeri nan pasunta dinanta kenŋa. Ibn Taymiya rahimahullah, a do ahlul kalam ga ɲi me bidiya ŋumu ŋa sabati ke tonŋu a kamma, tanu mani me garno kaso ŋa, fi'lan ma ga la garni nan kara kaso ŋa nan cabati tonŋu ke kamma, tonŋu teri bange. Ahmadu Hanbal do ku benu ga ɲi me koni tu lenki. A ga dangi ku benu ga da tarixin xara yi kama nun toxontu. Ko ŋa sono nanti i ke di kumba tanoy lenki. I mburun ke bakano ŋa. Ahmad bin Hanbal, imam ahli sunna, do su kaw manten ŋa duwa ŋa ɲaana dangani. Ibn Taymiya do ku benu ga ɲi me, koni tere. A? Koni tere, xalawunu nu, dimenu. Tunka ɲi gu bura ɲi ke ŋa Ibn Taymiya kendi. Nan ja sabu ne Ibn Taymiya toro. وهكذا غزاة التتار. Imman ka garante ke be ga ti ke toxondi Mahmud wa. I sasa i da kafirun toxon bugudi. I toxondi Mahmud wa. Ibn Taymiya do ku ɲa nda, me ga da غزوة التتار xoni. Idan kona kun moxo tu sasa, kona du dammi toyini katta kun ŋa sasa. An ga tonŋu ɲa kamma, sabati tonŋu ke kamma bange kota liniya. الحادية عشرة: أن الذي دخل النار مسلم، لأنه لو كان كافرا لم يقل دخل النار في ذباب. الحادية عشرة، 11ndi. أن الذي، nanti yemme ke be، دخل النار، a ga ro yinben di، مسلم، silami ɲa ni. لأنه، wa ri na ke ŋa، لو كان كافرا، a ga ɲi kafirin ŋa، لم يقل، a ma tini، دخل النار، a ro yinben di، في ذباب، siyanŋe sababu di. Naam, kafiri ɲa ni, kafiri ga n paxa ɲi, a ma tini a ro yinben di ti siyanŋe sababu ŋa, a tini mani, a ro yinben di ta kafiraaxun sababun ŋa. Idan, ke xa ma nan ni kanna ŋa, ma ti a, an ga na ti n ke da jaxen kari Modin Talibon danŋa ni, ni silami ɲa yi, ŋa sallini, ŋa sumunu, ŋa kundu, ŋa kundu, ŋa kundu. Ke xa be ga ro ti siyanŋe sabu ŋa, a xa ɲi silami ɲa yi mene. Parce que a ga ɲi kafiri ɲa ga ɲi, ma yi siyanŋe tintoye konni. A ɲi tini a ro yinben di ta kafiraaxun sababun ŋa. Parce que kafiraaxu ke an xoora siyan xibaare ya. Walakin a sange ŋa koni ken da ko a ka yugo ken islami ɲe. Ken biren ŋa sere ndambe su an ga silamaxu faso su di, an ga na tintonde ɲa katta Alla tana, na xursinde ɲa Alla tana nda, an na tu nanti an bugu silamaxu noxon di, an toxo ɲaani hilla kapana. An ga kara kamma yinbe ɲaani, xo ke yugo ga ro yinben di moxon be. 12. فيه شاهد للحديث الصحيح: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله. 12. والنار مثل ذلك. 12, 12n ŋa, فيه شاهد, a ti seedana wa ke hadisa di, للحديث الصحيح, hadisa sahanten danŋa ni. Mana, shahidun ni kan na ŋa na ni ke hadise wa hi wo kamma. Hadise tanano ŋa ken ŋa ken mana bangandini, a wa mana ke sembendini, i na ta danŋa ni shahidu ɲani ke kamma. Idan, seedana wa fihi, a wa masala ke noxon di, shahidun, seedana ya, للحديث, hadisen danŋa ni, الصحيح, hadisa sahante, الجنة, faren ŋa ti arjanna, أقرب, an tinta, إلى أحدكم, katta xa dubanan be ya, من شراك نعله, dinanta a tehun nuxundun kaccen ŋa. والنار, yinben xa ntinta katta xa dubanan be ya, مثل ذلك, ken me ya, mana a tehun nuxundun kaccen. Arjanna ntinta katta ŋa dinanta an tehun nuxundun kaccen ŋa. وهكذا, yinben xa ntinta katta ŋa dinanta an tehun nuxundun kaccen ŋa. An tehu ke an ta ke hadi tandorome ŋa noxon di, an tinta ŋa. Amma golli bucci na Alla wa ɲaana na ro arjanna ti ken sababun ŋa. Ya Rabbi, arna ken ɲaŋo danŋa ni. Golli bucci na Alla warna da na halaki yinben di ti ken sababun ŋa, arno kis ken ŋa. Idan ke hadisa be hakana gelli hinga ken ɲa moxo di. Ke bane ma islami ɲa ga da sangen tinton daga xusan taxaro yinben di wa. Yala ke hadisa be o ga da xara ti seedana ke hadisa sahante danŋa ni wa. Hadisa sahante ke be ga ti nanti arjanna ntinta ŋa, dinanta an tehun nuxundun kacce, yinben xa ken ɲa moxo di. Yala i go ke be ga ro yinben di ti siyangen tabun ŋa, ken poti seedana ke hadisa sahante danŋa ni wa. Naam, seedana ɲa hay kene. 13. معرفة أن عمل القلب هو المقصود الأعظم حتى عند عبدة الأوثان. 13, 16, معرفة, tuyiyen ŋa, أن عمل القلب, nanti sondomen gollen ŋa, هو المقصود, ken ɲa ni xerexere hon ŋa, الأعظم, ke be xoren ŋa ni, حتى عند عبدة الأصنام, har munu batanon xa ga banŋen ŋa. Nanti sondomen golle, ken ɲa ni xerexere hon po xoren ŋa, har munu batanon xa ga banŋen ŋa. Idan, o na ti, gelli munu batano ɲimme maxa, sondomen golle ɲa ga ni ho xoren ŋa, xerexere hon po xoren ŋa ni ken ɲa yi, hatancen gollen peti, parce que har munu batano maxa, an ga na ho tintondi katta munu ŋa ga nta sondomen ŋa, nta ho surono. I ti ma sondomen golle ken ɲa ni hi xoren ŋa. Silaminu maxa ga. Sondomen gollen xa ga ken ɲa ni ho xoren ŋa dinanta hatancen gollen ŋa. An sondomen ŋa ni ke be an tugene ti ken ɲa hatancen golle ken peti. Idan o na ti ke masala be hakene ke ka sagande ɲaana kabundi ke kamma. Parce que kabundi ke a ken na koy gollen na kannan xa kamma sellan golle. Parce que a ti بل فعله تخلصا من شرهم. Nanti go kama gere gere doranta o ke gere gere yi sondomen ŋa de. A da ɲa i ga kisini ho buren ŋa moxon be. Yera a da koy nanti gollun na kannan xa kamma sondomen golle. Idan o na ti ke, a wa sagande ɲaana masala kabundi ke kamma, ke go be hakene ka gandi hi ke ɲa nan kisi toran ŋa sondome muminaxu ŋa yi, a ma yi rono yinben di. واضح هذا. Walakin a golle sondomen ŋa ken do ɲan golle maxa gama, a ro sabun pay ga ɲa ke yinben di. باب لا يذبح لله بمكان يذبح فيه لغير الله. وقول الله تعالى: لا تقم فيه أبدا، الآية. باب، baabani ke ya, لا يذبح, i nta xurusinden ɲaana, لله, Alla danŋa ni. لا يذبح, i nta xurusinden ɲaana Alla danŋa ni. La ke be hay kene key, a ri kannan xa ga di صيغة النفي, xatanden siga. Arabun xannen lugandi, i ga na lahi an patana bakka hon maxa nanti maxa ke dabari, annahyu, i wartini kannan xa ga di bi صيغة النفي ti xatanden siga ŋa. Masalan, o Soninkan xannen di. Nke ga na sasa, ke arjo be hay kene key, i nta ke bakka yere. A do n ga na ti maxa ke arjo boga yere, i nta bana. Bane ke nti inta ke arjo bakka yere. Mana arjo ke bakke nda ke ɲaxata bakkano nanti ken nta ɲaana. Hillandi ke nti maxa ke arjo bugu yere. Nda n pata bakka maxa. Idan i nda lay hatande ɲaana ti ken parankiɲe ŋa, i watini kebe hakene ke inta ke ɲaana. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Kenta amana ni kanna ŋa, xa maxa ke ɲa, xa maxa ke ɲa, xa maxa ke ɲa. واضح هذا. إذن، a do faren ga ti صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Yokkun nta sitini, mana xa maxa xa yokkun siti. Idan yere be hakene ke i ti, لا يذبح. Inta kurusinde ɲaana لله, Alla danŋa ni. Mana ni kanna ŋa, xa maxa kurusinde ɲa Alla danŋa ni, ke dingira do ke dingira fulana ya. Ay gonun ti la ke be hakene ke nahiya, mana nafu intano hatande ɲaani. Kunti باب لا يذبح. Kunna haw ke ɲaana sukunu ɲe, inta ɲaana damma ya. Kuntina لا يذبح. I maxa xurusinde ɲa لله, Alla danŋa ni, ken bire ŋa i na ri digamen kutten ŋa. Idan o na ti hay gari moxon be, لا يذبح بالضم, inta xurusinde ɲaana لله, Alla danŋa ni, mana xa maxa xurusinde ɲa Alla danŋa ni, walakin o na ti la ke ni kanna ŋa نافية. Idan inta xurusinde ɲaana Alla danŋa ni, بمكان, ti dingira ya. يذبح, i ga xurusinde ɲaana, فيه, ken dingira ya, لغير الله, Alla tanan danŋa ni. Ke babu ɲin kolla be hay kene ke ya, o ga be a fasarni kundu nan dangi, walakin tafsir ano ŋa na xoren ŋa tafsir ke be ya. Ken ni kanna ŋa a ti بمكان. Bawu ke be hay kene kana fayida nu hilla koynoy. Dingiran tintoye a do dingiran taxallen maxu. Masala an ga na ti ke babu na hatande ɲa ɲaana. Dingira ke be i ga xurusinde ɲaana Alla tana danŋa ni, i maxa xurusinde ɲa ken dingira yi Alla danŋa ni. Mana yere be hay kene ke a ga na sabati nanti hilla kapano ŋa xurusinde ɲaana yere Alla tanan danŋa ni. Idan an ta gemme ke dingira yi o lu xurusinde ɲa Alla danŋa ni ken dingira ya. Walakin bawo ke fayidan ni kanna ŋa, التقريب والمجاورة. Bawo ke na kan fayida kinnoya. Inta xurusinde ɲaana dingira ŋa, dingira ke be i ga xurusinde ɲaana Alla danŋa ni ken dingira yi, fi ke wa ken koynoy. Bawo ke ga na kan fayida koynoy hillandi, inta xurusinde ɲaana dingiran tintoye ŋa, dingira ke be i ga xurusinde ɲaana Alla danŋa ni. Ande xurusinde ŋa ɲaana yere Alla danŋa ni a tintoye, xurusinde nta ɲa, i ga xurusinde ɲaana yere mununu danŋa ni a fan, i ga xurusinde ɲaana mununu danŋa ni yere, yere tintoye inta xurusinde ɲaana, anta gemme wala xurusinde ɲa Alla danŋa ni yere ŋa. Sikkandi bawo ke ga ken na hanke wone, i ga xurusinde ɲaana dingira be ya mununu danŋa ni, non taxallen dingira, anta gemme xurusinde ɲa Alla danŋa ni ken dingira ya. Idan bawo ke ana dingiran tintoye, a do dingiran taxallen ma, anta gemme xurusinde na ɲa kun dingiranu ya, antanke xurusinde ŋa ɲaana dingira ke me Alla tana danŋa ni, anta gemme xurusinde na ɲa Alla danŋa ni kun dingira ya. وهكذا fi ke na kannan xa koynoya, dingira ke i mi, anta gemme wona xurusinde ɲa yere ŋa. Xa an ga ti مررت بزيد, n dangi ti Zaydi ya. A ra ɲaana n dangi ti Zaydu tintoye ŋa, a ra ɲaana n dangi ti Zaydu taxallen maxu ŋa. Idan o na ti dingiro sikki a hay. Dingira be ga xurusinde ɲaana mununu danŋa ni ken dingira, anta gemme wona xurusinde ɲa ken dingira yimme. Dingira be tintoye ga xurusinde ɲaana mununu danŋa ni, anta gemme wona xurusinde ɲa Alla danŋa ni ken dingira ya. Dingira be i ga xurusinde ɲaana mununu danŋa ni ken dingira taxallen dingira no, anta gemme kuna xurusinde ɲa Alla danŋa ni kun dingira no ya. Na sabu ɲa mani ya, warni ken ŋa ɲaana sababu ya i na sorollo hilla kappendi, a do na Alla tana na ken daro. Nuqusu, Debu ɲugona ŋa ɲini gidu ɲugonano ŋa, i wa xurusundu ɲaana kun danŋa ni. An ta gamme o kuna xurusunde ɲa Alla danŋa ni kun dingiranu ya. Dingiranu an ga ɲini lambu ɲugonano, i wa xurusunde ɲaana kundi mununu danŋa ni. An ta gamme o kuna xurusunde ɲa ken dingira Alla danŋa ni. Na sabu ɲa i gi hilla katte kebe ɲaana no ŋa, an ta gamme o kuna Alla mbate ɲa no ŋa, kebe di hilla katte ke ga ni noni baane ŋa, a ga ni jinsu baane ŋa, ken dingira ya, na sabu ɲa, toujours i hilla kappe ke darontaxu ŋa toxo soron condomen di, wa hakaza i hilla kappe ke a semben kitta, a ɲaana sabu i na hilla kappe ke jidi xa. Wado hada. Idan, o warni tafsilu ŋa, ayanu ku noxondo on daga. Wa qawlillahi ta'ala, a do Alla digan xannen ŋa, Alla kebe xoore ga ni, la taqum, maxa sigi nan calli, fihi, misire ke noxondi, abada, abada, bada. Al aya. Ke misire be hakene ke, ke misire toxo ɲa ni Masjidu Dirar, toora misire. I go a ɲi Madina, i wa xilli nanti Aba Amir, wa hakada a baka Khazraj ya, Khazraj qabila ɲa ni. I go ke, kebe ga ni ahli kitabinu ya, Yahudunun kitabun do Nasaranun kitabu, a da kun xarani tu, wa hakada magarno Nasara gondi. A ɲi bate ɲaana miga sina danŋa ni Aba Rahibi, Aba Amir Rahib. Miga xilli nanti Aba Amir Rahib. Aba Amir kebe ga ni batana xoren ŋa. O ga kare sallallahu alaihi wasallam dimma kebe ga da hijira ɲa na li Madina. Aba Amir ga da faren ŋari ken pasi da gunda kita. Amma dume tonŋondin ti faren ŋa. Idan, ke Aba Amir be hay kene ke ya. Faren da toxon xiri nanti Aba Amir al-Fasiq. I ga ɲi ga da xiri nanti Aba Amir Alla mbatana, faren da toxon xiri nanti Aba Amir Fasiq. Dimma kebe silamaxu ŋa i na hankan kita, ke Aba Amir ke an giri nan daga Shamin jamanen ŋa, nan daga Hiraqil banŋen ŋa, nanti i na moxo sironde ɲa, warna tini Nasara ɲe ku xana yi, i na moxo sironde ɲa, i garni na duran place kita na faren do muminun ga ja moxon be. Nxa i jama be garni ranterni na takke ma ɲa ma duran place a ɲi maxa. Xo an ga da ŋari sasa duna dun koni, i nda lay daga na silamin jamane be gaja. Ma jamane ke taxalle ma i go indunŋe i bazin na loyre ɲa hana. I bazin ŋa na royre ŋa ni ken bire ŋa i na taxalle ma ke takke. Idan Aba Amir xaxa, a do jama be ga ɲi dome, i wa munda i ni bazin ŋa ra dingira ɲugoy ken palle i na faren do muminun takke. Gaja moxo su ga kahirunu maxa Qur'ana da su ko manten kono de da su silamin tere ke noxo ɲen. A? Mamu. Ya. Amme. A, amme. Inshallah. Ken da Allah nda dunga, inshallah. Koyre ndo ona qissa ke timman. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد.